that ureuëng meuninggai hana sakét. Malah na nyang ka 15 thon sakét, watée pengumuman meuninggai, ureuëng teuga. Nyang sakét, yah tuan, nyang meuninggai meulintèe, biasa. Nyoe bukon? Ha, meunyo takheun nyan ka peugah. Sampai na ureuëng dawa antara lé pengumuman, nyang salah peugah pengumuman bila kan? Pak ni nyang kan yah tuan meuninggai. Yah tuan ka 18 thon sakét. Meulintèe sayoe meunangkeuh bak keudè kupi cit ngon lé duek-duek. Meutu'oh lé duek-duek ngon nyang dijak meulé mot bak iya nyan. Terus kepada para geuchik, para imam gampông, para pemuda dan pemudi, para pengurus banmandum, para takmir masjid nyang mulia nyoe, dan kepada ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir keunoe malam nyoe, demikian pula kepada dinda geutanyoe Ustaz Iqbal nyang ka lheueh geupeu beureukat acara ngon ayat Allah. Ya, kemudian terima kasih lôn kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geuundang lôn malam nyoe untuk peugah haba sikrek dua, tameulakée bak Allah beuna faedah, beuna manfaat. Bék rugoe taduek-duek inoe sia-sia, arang habis beusi binasa, kayée habéh apui han puja. Sesuai dengan harapan geutanyoe mandum, bunoe geuungkapkan harapan lé panitia. Setelah proses dakwah berlangsung, ada semacam perubahan yang tainginkan. Nah, jadi tanyoe makin treb, makin beugét, kon makin beuhana gét. Jadi dari geutanyoe nyoe, dari ban lahé teuh, ya, masa tumbuh lagée bak kayée. Kemudian berkembang, ka gét, ka meucabeueng, ka rampak dan sebagainya. Terakhir, ada masa rontok. Jadi, udeb manusia na sejarah. Itulah sejarah. Sejarah berasal dari kata, dari bahasa Arab, syajaratun. Ha, syajarah. Bak kayée. Bak kayée udeb lagée nyan. Watée ka tuha, ka tho, rhot keudroe cabeueng. Tanyoe watée ka tuha meunan cit. Tajak ukeue, matreb likot. Nya kan? Ha. La ilaha illallah, han trok lé dageue. La ilaha illallah. Nanti ka tuha. Nah, nah, nah. Nah, jadi tanyoe nyoe, nyoe juga lôn tapeugah masalah mi'raj, tapeugah biôk, bebe jeuet lôn, hikmah daripada peristiwa Isra Mi'raj dan peue-peue peristiwa yang terjadi sebelum Mi'raj. Dan apa itu Isra? Kemudian juga Mi'raj, nyang meunan, ya. Isra Mi'raj tiep-tiep thon na talakukan. Jadi, yang berbahagia, alam nyoe neupeujeuet lé Allah keu geutanyoe. Ingat, bukan untuk Allah. Ya, nyoe bacut-bacut simak jeuet lé mé mangat na faedah ibu. Aneuk-aneuk miet beuseungab dah. Jok pel teungeut, mak aman. Ya, pel teungeut, pel teungeut. Ya. Neujaga keudroe maséng-maséng. Ka. Langét, bumoe, asoe keduanya, nyang keu geutanyoe. Jadi, geutanyoe nyoe, teuma bagian nyoe manusia nyoe, na peunumbôh-peunumbôh alam. Na alamul mulki wasyahadah dan alam jabarut. Nyoe bak geutanyoe manusia nyoe. Ha? Sifeuet-sifeuet geutanyoe nyang mandum nyan na sifeuet geutanyoe. Ha, geutanyoe meusifeuet ngon alam nyoe na, sifeuet bak kayée na bak geutanyoe, sifeuet langét na bak geutanyoe, sifeuet syaitan na bak geutanyoe, sifeuet haiwan na bak geutanyoe. Itu tajelaskan meunyoe teuingat dan meunyoe na watée, nyang meunan. Untuk apa alam ini? Dan keupeue geutanyoe geupeujeuet? Geupeujeuet geutanyoe meunyoe meunurot Al-Quran atau berbagai nyan hikmah peujeuet kampung. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun. Na ulama nyang tafsir liya'rifun. Mangat taturi Allah, sabab meunyoe hana geupeujeuet manusia, hana soe teupeue na Allah. Ya, beuna. Hana soe teupeue na Allah. Sedangkan Allah pajan jeuet. Ya, meunyoe teukeudi na ureuëng tanyong meunan. Meunyoe geutanyoe kayém sajan gurée, sajan iéleumé, nyan mudah-mudahan geujaga lé Allah, kalimat nyan han meutajô. Harôh tatanyong pajan jeuet Allah. Ya, meunan. Sabab untuk Allah ndak ada istilah kapan. Kapan menanyakan waktu. Hana keu Allah, kan? Maksud pakon jeuet tapeugah, teukeudi ditanyong lé ureuëng nyang hana kayém sajan iéleumé. Atai tanyong lé aneuk miet rumoh, "Mak, pajan makna jeuet-jeuet Tuhan geutanyoe?" Nyan. Bagaimana kita jawab? Hana tanggai bak Allah. Nyan tanyong di mana Tuhan? Menanyakan di mana, artinya menanyakan tempat. Sedangkan tempat ka, peureukeuen, gohlom na, Allah ka na. Nyang keu nyan jawaban lagèe. Meunyoe meunan, Tuhan nyoe adalah Khalik. Geutanyoe nyoe makhluk. Tuhan pencipta, selain daripada Droe nyan yang diciptakan. Allah qadim, yang laén mandum baharu. Nah, meunan. Meunyoe tanyoe na lam majlis sabe. Insya Allah, tajaga nyan. Nyang keujeuet paleng kureueng ileumèe tauhid, seupôt 20 nyan beujèe jeuet. 20 nyang wajéb, 20 mustahil, ya. Nyang bak Nabi, ha, nyang wajéb, nyang mustahil, nyang meunan. Jadi, pokok jih, nyang jaiz beumuphom mandum beuna 50, itikeuet 50. Beujeuet. Nyang pangkai teuh bak Allah, hana pangkai bak Tuhan, beuhe that lagoe teuh. Tajak u keudè hana péng pih hana beuhe tajak. Ya, u alam kubu kok beurani that tawoe teuh meupangkai teuh that. Ya, meunan. Maka mita pangkai nyoe bèk gabuek ngon donya. Tidak ada satu pun ayat Al-Quran yang menyatakan bahwa abadi dunia dibanding akhirat. Hana, ni jeuet neuseutôt. Malhé ploh boh juz neuseutôt. Dalam berbagai hadis neuseutôt. Toh yang abadi dunia. Tidak ada. Bèk lalai ureueng syiek lôn. Nyang na lam Quran, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal bagimu, ya Muhammad. Bak ayat laén neupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya. Nyang keujeuet ureueng syiek lôn, mita keuneuk udép lam donya, tak mita bahagia donya. Nyan mita, mita aju, tapi hana. Meunyoe bit meuteumé, nyan keubeuruntungan. Sabab pakon? Lam teumpat susah, tateumé bahagia tanyoe. Hayeue that tanyoe. Nyoe donya nyoe teumpat susah. Nyoe keuh donya. Teumpat bala. Teumpat perubahan. Nyoe keuh lam donya. Itu namanya al-hayatul faniyah. Anco, patah, rusak, binasa. Ndak ada yang abadi. Udép lam alam hayal. Pajan singoh tanikmati, watèe tawoe bak Allah keudéh akhirat. Itu kehidupan yang sebenarnya, udép yang sebenarnya. Meunyoe meunan mulai udép yang sebenarnya, watèe ka maté. Al-hayatul baqiyah. Meunyoe hanjeuet lalée bak udép sementara. Maka lôn harapkan, lôn serukan kepada aneuk-aneuk lôn, para pemuda dan pemudi, aneuk lôn, meutuwah, kamu jangan tertipu bahwa kamu masih muda. Karena ramé that nyang meuninggai gohlom tuha. Nyang mantong sehat-sehat, syedara lôn nyang hadir malam nyoe keunoe, bèk tertipu karena droeneuh mantong sehat. Le that ureueng meuninggai hana sakét. Malah na nyang ka 15 thon sakét, watèe peuman meuninggai, ureueng teuga. Nyang sakét, yah tuan, nyang meuninggai meulintèe, biasa. Nyoe bukon? Ha, meunyo takheun, nyan ka peugah. Sampai na ureueng meudawa, antara lé peuman, nyang salah peugah peuman bila kan? Nyan, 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 kan yah tuan meuninggai. Yah tuan ka 18 thon sakét. Meulintèe sayoe meuneukeue bak keudè kupi, cit ngon lé duek-duek. Meutu'oh lé duek-duek ngon yah, jak meulét mot, bak iya geuh nyan. Nyan meunan umi, ya, nyan aba nyan baik keu ureueng deungoe maupun keu ureueng peugah. Bèk lalée. Meunyoe meunan meuninggai, itu bukan persoalan muda tua, sehat sakit, tapi persoalan ajal. Nyang ka trok ajai, walaupun ban lahé, meuninggai. Meunyoe ka trok panggilan Tuhan, hana alasan, wahé syedara, lagèe Luroh bak tangke, meunan kheueh tamse geuboh umpama. Ôn kayèe kalon. Boh u kalon. Nyang putéh rhot, nyang riek mata teuba. Nyang keujeuet bèk cangklak that, tajo keunoe, tajo keudeh. Teuroe. Ibadat beuna. Unisik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah. Nyoe malam, nyoe buleuen Rajab. Peue hana sambông jab agoe? Nyoe buleuen, pike meujab maén sambông Tuhan. Awai that jab neuh. Peuet boh buleuen lam 12, geuboh nan deungon Asyhurul Hurum. Lam buleuen nyan, nyan geupantang, hanjeuet maksiet. Ibalek tanyong lé ureueng, lam buleuen laén jeuet, hanjeuet cit. Nyoe leubeh meuadab lam buleuen nyoe. Ya kan? Leubeh meuadab lam buleuen nyoe. Jaman ureueng jahiliyah, ureueng jahiliyah nyang meucukot, geulam Islam. Watèe buleuen-buleuen nyoe, buleuen Rajab, Muharram, ya, peuet buleuen. Nyan maksiet ipiôh. Padahai awak jahiliyah. Cuma cue hana ipiôh, pancuri-pancuri meupakat piôh, nyoe piôh, aduh, ka masa nyoe. Awak nyan cuma cue 8 buleuen ipiôh 4 buleuen. Nyan pancuri watèe. Awak nyan na keusepakatan droe. Nyan meunyo lam buleuen-buleuen nyang geupantang, nyan unta gob teungku, meuwoh-woh bak jalan hai cok. Rumoh teuhah pintoe, hai tamong dalam pancuri. Penjahat nyan. Ureueng nyang bermusuhan, meuteumé musoh teungoh malam bak jalan, lam buleuen nyoe, hai tak nyan. Padahai meunyo buleuen laén ka ikoh sapeue. Tapi mereka itu pantang. Sabab geutham lé Allah lam peuet buleuen nyan hanjeuet peubuet maksiet. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim. Min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Ya Allah, neupeuamphon desya ulôn cut ngon raya. Bèk neuamphon, neupeuamphon Tuhan lôn bèk neutulak. Meunyo neutulak, ho ulôn jak, ya Rabbana, neupeuamphon Tuhan lôn desya peundeungaran. Kadang lôn deungoe, oh Tuhan, nyang hina dina. Neupeuamphon Tuhan lôn desya pandangan. Kadang lôn kalon nyang hina dina. Neupeuamphon Tuhan lôn desya baba. Kadang lôn peugah, ya Allah, nyang dusta-dusta. Neupeuamphon Tuhan lôn desya até. Kadang lôn pike nyang hina dina. Buleuen istighfar tiep malam. Maka bulan Rajab juga dinamakan dengan Syahrul Ashab. Rajab, nyoe gohlom peugah mi'raj, barô buleuen ilèe mi, deungoe beugöt. Rajab lhèe boh huruf. Ra, jim, dan ba. Rajab. Kon Rajab. Itu yang kita ceruk bahasa Arab, tak ceruk. Rajab. Rajab tu. Lhèe boh huruf. Ra, rahmatullah. Nyang meunan penafsiran ulama. Rahmatullah. Lam buleuen Rajab, geuplè rahmat dum lé Allah lam bumoe nyoe. Geubri rahmat keu geutanyoe lé Allah. Nyoe kon ngon rahmat Allah hanjeuet taudép. Hana kuasa manusia. Hana sapeue na tanyoe. Hana keukuatan tanyoe. Ha? Allah neupeujeuet alam nyoe, neupeuna keu geutanyoe, neupeujeuet langèt keu geutanyoe, bintang keu geutanyoe, buleuen keu geutanyoe. Kon keudroe Allah. Hana geucok faedah meubeuôk pih. Hana peureulèe, ndak butuh, karena istighnanya Allah luar biasa. Neupeujeuet bak kayèe keu geutanyoe, binatang keu geutanyoe. Majeuet tameuudép, rahmat Allah. Walaupun tanyoe maksiet. Kemudian jim, judullah. Gaséh sayang Allah. Keu ureueng Islam geubi, keu kafé geujok. Ya? Mita raseuki, jih meukat, tanyoe tameukat. Kadang-kadang le lagot tajih, niet lagot tanyoe. Pakon niet lagot tanyoe? Itu nyang lhèe macam barang, yue 12 macam. Kiban cara le lagot tanyoe? Peue teuma lagot tanyoe? Ha? Ijih pemain, meunajak bak keudè jih, talakèe mor. Macam jinéh mor na, baut, macam baut na, trok bak baut tutue. Na baut-baut nyang ka gadôh na bak jih. Gabuk ureueng gara-gara baut. Han teungeut ni gara-gara baut gadôh. Ureueng gadôh-gadôh keudéh. Baut nyang bèk gadôh. Ha? Talakèe seumén na, seumén itam na, seumén putéh na bak jih. Itanyoe putra tameukat, boh kuyuet, boh ring, boh tomat, 2 kilo teungoh, capli 3 on, rukok sibak sapeue. Buka keudè sama-sama poh 8 beungoh, itanyoe pih poh 8, tôp sama-sama poh 5. Nah, kiban, ente seupôt, peugah keunira, ijih lagot ente seupôt 17 juta. Sigoe hana yue manyét, meunyo ka jeuet keu manyét. Soe-soe na meuninggai gampông droe atau gampông lôn, barang soe mantong. Sineubungkôh göt manyét, neumé pasai. Neumé pasai neubuka muan. Manyét, manyét, manyét. Soe na peureulèe manyét, na peureulèe manyét nan tu. Tuka ngon boh salak 2 kilo pih jeuet cit. Ngon si ôn saka hai tem tuka. Beurangkasoe. Karena namanya haba lahé baru 0 hari umu, hana mungkin jak bloe makanan keudè ni. Jak bloe isi kaméng meusaboh, peureukeun 50 ribèe neubi. Karena droeneuh ureueng le péng, bah kubi isi kaméng sinyak haba lahé. Payah seumiyueb langsong nunggu. Beuka meunyo ka geuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala, jih tanyoe ureueng tamong nuraka, man soe teupeue teukeudi nyan? Soe teupeue? Ci peugah. Pat meutuléh katanya. Peue na meutuléh bak kantong isi? Meusé na meutuléh nyoe si A, soe nuraka. Walaupun seumayang brat-brat that, teutap soe nuraka. Meusé roh seumayang. Atau na ureueng laén, si pulan, si pulen. Ha, asoe syeuruga. Walaupun ni ibadah jih teutap soe syeuruga. Hai seumayang cit. SK kana boh ni seumayang lom. Nyoe meunoe kaya Allah ni. Keu lagèe kaya geutanyoe, dak brat that kaya dia teutap peureulèe keu gob. Pat nasib peutunyok ureueng kaya hana peureulèe keu gob. Meunyo ka roh geumarit meunan nyan berarti nyan narit meusigoe ngon nafah nyan bang budok éh beungoh, hana lom meusikai gob pih. Meusigadang roh geukheun meunoe, "Ilôn hana peureulèe keu gob, dumpeue na ilôn, umong na, toko na, entoh hana geupeugah laôt-laôt na, neuheun na, dumpeue na, hana peureulèe keu gob." Ternyata manusia itu nggak bisa hidup tanpa orang lain. Sini tes. Ilôn kaya that nunggu isi keudè 60 boh, mampu 60 boh meukat keudroe neuh. Dan meukat keudroe pun 60 keudroe lom. Na umong lôn 12 hektar, mampu neumu'oh di tiep uroe keudroe neuh. Na bak u 2000 bak, ente peureulèe bak u pun koh lom. Hana neuyue ék bak gob. Maka su nyoe deungon geulom tapeukuluwa nyan takoreksi lé. Ini layak tidak? Ha, payah tajaga suara, bèk menyinggung gob. Nyang lé teubiet su, bèk deuh teukabur bak su nyan, enggak layak. Manusia tidak layak takabur. Takabur nyan pakaian Allah. Maka geupeugah Allah, "Siapa pun yang memakai, yang menggunakan pakaianku, akan kuhancurkan dia." Tanyoe agam, nyang wibawa geutanyoe marwah bunoe beutôi beuh. Kalau pitoe droe nyoe, barangkasoe peue droe peue lôn. Meunyoe kayém tapajoh hareukat ureueng inong, nyan hana yum neulam rumoh tangga. Teulat iwoe awak inong sigoe, neusideuek, neusideuek. Inoe hat kawoe, sineuk keu meunan. Marukok jih bloe sabe. Ikheun lé ureueng nyan, "Peue teuma? Inoe hat kawoe, peue teuma?" Peue? Kutampa keu sigoe, syin tampa. Meunyoe neutampa lom, mulai lheueh bu untuk meugreb, aneuk jaroe piep bèk lé rukok. Karena kita nggak punya wibawa. Na ureueng meuninggai lam gampông, neujak bak ureueng meuninggai, kemudian neupreh sampai geupeumanoe, sampai geubulang kafan, neuteumé seumayang, neumé u jirat, selesai baru neuwoe. Dena pahala, ubé gunong Uhud. Meunyoe ubé gunong Uhud ubé pahala, neupuwoe rumoh ngon peue neupuwoe. Atau rumoh lôn puwoe ho leumé, pat buduek lé. Buduek ateueh rumoh, majak rumoh-rumoh. Nyang geujeuet balasan nyang rayeuk di akhirat, keunoe donya. Mita aneuk unci Honda, nampak ka tapeuduek pilan seumayang meuteumé. Ha, nyang pike keudroe meunyo ka. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya. Baru wajjahtu wajhiya, bom itu je. Cukôp teuga aju sigoe rot jih, teuga tulo aju jih. Meuteudong seumayang. Ha, rot kukue ija bunoe. Lillazi fataras samawati wal ard. Ada na gobnyan pinuha nam tatupat meuleukan jeuet kue ija-ija seumayang cit tan meudeh tu ija sa, kop jai ka tapeugah bak lam seumayang. Geukheun lé Allah Taala, tapeuduek buku-buku jih deh malaikat bèk tuléh lé. Pakon ya Allah, teungoh seumayang, teungoh ipujoe lôn, teungoh ikue ija. Nyang keujeuet geuyue meulindong bak Allah. Geupeurunoe doa lé Nabi, "Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsya." Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh hai Po meutuah daripada hati yang tidak khusyuk. Meunyoe hati hana khusyuk, cupa ibadat. Koh naleueng teungoh seumayang. Kana bunoe nyang tuwoe koh naleueng, leumo ka teudong-dong, waboh ngieng teutanyong noe. Dak jih peugah ba jih kheun, hana sapeue na sang droe seupôt nyoe. Jadi teuingat dalam seumayang Maghrib. Teungoh seumayang Maghrib, teungoh baca Fatihah, teungoh teuingat. Hana kukoh naleueng noe. Padahai lampôh sampéng kot jan naleueng, deuh kukoh noe, ka takoh naleueng noe. Nyan harôh taakui jujur, beujujur nyan ku. Hai, masalah maséng-maséng kan, meunan peugah bagoe padahai. Kan? Ureueng inong tayong umpamanya. Neuwoe droen teulat. Teulat neuwoe, ureueng inong deungon seumayang. Neubuka lé pintoe, pintoe kunci lam dalam, nyan kiban seumayang ureueng inong. Jintayang, ikah kiban peurasaan watèe klakson honda lhèe goe na piôh-piôh, droe teungoh geubaca Fatihah lam seumayang. Sinoe, kiban jaweueb nyang keu nyan. Na nyang imamoh igoe-igoe ureueng inong deungon seumayang. Inoe hak sapeue geuwoe. Seumayang hantom baya. Inna sholati wa nusuki. Eh? Beuikhlas beribadat. Teuma ék cupa seumayang, ha, nunggu. Nyang peunteng bèk sampai gadôh putra nyang deungon baca. Bèk sampai meunoe, meupeuduek nyoe, meucok bab laén lam seumayang, nyan, nyan jeuet. Bèk sampai neubayangkan geungkot, neupiôh seumayang, ka lheueh neucroh ureueng eungkot lam seumayang, nyan, nyan jeuet. Meunoe geupuwoe teulat eungkot lé ayah neumiet, enteuk neubayangkan ka lheueh neupisieng, ka lheueh neugoreng, dan ka lheueh samalam adoe, samalam adoe lam seumayang. Itu yang tidak boleh. Ladôm malah lagèe azan meunoe bereh atazah deungoe sie. Lé seumayang gob baru tayang deuk, na ibang kah? Nyang kayém lam gampông nan, gampông droe nyan bèk tayang meulumpat. Lam gampông muka jih. Ka lheueh seumayang gob baru meulé tayang. Na ibang kah? Ka lheueh ibang. Beujeulaih that jih azan. Hana teuntèe jeulaih ureueng deungoe. Tapi meunyoe pengumuman bantuan, hana jeulaih ureueng peugah. Jeulaih ureueng deungoe. Hana patéh, inoe jeuet tes, beurangapa jeuet tes? Gampông ureueng peugah jeuet tes. Nyang meusu pengumuman bantuan hana jeulaih ureueng peugah, mulo-lo, meukeulidô lidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, meunan meusu. Pengumuman peugah Pak Geuchik ngomong na bantuan. Wan mantong deungoe beh beureum tu. Beurangapa meunan? Nyang kon haba bohong, kon haba guyonan. Neutes meunyoe kon. Tapi azan diabaikan. Kubu pi arat gelap gulita. Tanyoe tamong taranggong talakée tulông woe u donya. Hana mungken lé, wahé hai adoe, ajai ka sampoe han lé jeuet tagisa, meulainkan taduek teuseupôt-seupôt, taduek tamong tarok ie mata uroe malam. Hai rakan tanyoe geuazeueb di dalam kubu, hana soe bantu, amalan hana. Uroe ngon malam tanyoe geubalot, hana soe bantu, amalan hana, dana amai. Taba di gampông, nyan kheueh nyang tulông tanyoe syedara dana amai. Taba di gampông, nyan kheueh nyang tulông tanyoe syedara. Deungoe siat, neuduek. Mangat geubri pahala lé Allah. Kadang siat nyoe meuninggai teuh. Hana teuntèe lôn nyan lôn peuingat sabe keu gob, mangat ingat keudroe. Nyang meuseu malam nyoe taudép. Peue na jaminan tateumé eu mata uroe singoh beungoh sigoe teuk, hana jamin. Peue malek mawat nyan, peue gua teuh jeuet tateumé. Nyang malam nyoe geuseukuet teuh jadèh puhan. Jadèh. Ya, pajan maté, oh ka trok ajai. Ha, peue sabab maté, han jeuet tinggai lam donya. Sabab han jeuet makhluk kekal. Nyang kekal cuma Allah. Allah lah yang mempunyai zat yang hayyun baqin. Ya, hidup terus menerus. Ya, meunan. Allah Subhanahu wa Taala udép sabe-sabe kon meusiat. Ya, meunan. Hana batas. Ma udép geutanyoe, inoe sagai udép siat. Meunyoe meunan nyoe kon udép yang sebenarnya. Ini namanya al-hayatul faniyah. Makna faniyah, hancur, rusak, patah, binasa. Suatu saat nanti kita akan dikumpulkan di dalam tanah karena asai itu dari tanoh. Nyan meunan Teungku. Brok tinggai tuleueng ekor. Semua nantinya dikumpulkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watèe geupeusapat di akhirat Teungku dua. Neukalon kekuasaan Allah. Nyang jeuet tabaca lé geutanyoe Teungku. Ha, nyang jeuet tabaca lé. Dia bukan nyang lahé sagai jeuet tapeugah. Meusiôn bulèe sapai. Siôn bulèe sapai hamba Allah singoh di akhirat, han meutuka Teungku ngon bulèe sapai gob. Bulèe sapai kon ulèe Teungku, ulèe jigalok bibirèe sapo ulèe. Mata han meutuka, idong han meutuka, geulinyueng han meutuka, gaki han meutuka, trok bak aneuk gaki han meutuka. Walaupun ka habéh pajoh lé ulat. Enteuk geupasang peureusi ata droe bansot, woe bansot. Hai bulèe siôn han meutuka. Maka apakah kita tidak percaya tentang kekuasaan ini? Apakah kita tidak melihat bagaimana Allah Subhanahu wa Taala meninggikan, menegakkan langit tanpa tiang? Ureueng yang pakai logika yang sehat, melihat alam ini saja, penciptaan yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Taala, dia akan selalu takut kepada Allah. Allah bisa berbuat apa saja. Hana carông geutanyoe manusia, carông that Allah. Nyang ka lheueh neupeujeuet droeneuh nyoe lôn tuan geupeujeuet hasil neukalon lam alam nyoe. Ya. Jadi geupeuudép tanyoe lam donya. Keupeue geupeuudép? Untuk geuuji. Ya. Kadang na ureueng peugah, Allah Taala meunyoe hana geupeujeuet hamba, kon sidroe sagai. Mampu sidroe, mampu ya. Lagèe geutanyoe umpamanya, watèe kaya, geutanyoe ka muda-muda nyoe, ya, dan tajeuet ilée sidroe tameukawen, mana ngon. Rupanya ladôm lheueh tameukawen, meutamah ya. Ha, kan, ka na ureueng meukawen tapi-tapi agam. Ka ideuh di teupuek malam-malam, meutamah ya tu. Allah Taala geupeujeuet geutanyoe kon kareuna ya geuh. Kareuna geupeujeuet geutanyoe supaya untuk meunoe geujok tugaih keuneuk kalon siapa yang taat, siapa yang tidak. Untuk geuuji keimanan. Nyang meunan ureueng syik yang berbahagia. Geucipta tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Na geucok faedah? Hana. Nyoe ilée, yoh gohlom tapeugah Maulid Nabi, gurèe nyang meutuwah, ureueng syik lôn yang bahagia. Ha? Meuntrik neudeungoe nyang na faedah, nyang beutôi lôn peugah. Nyang sia-sia, nyang salah, enteuk bèk neupuwoe rumoh. Bai lôn keu ureueng carông that nyoe. Maka neupeucarông lé droeneuh nyoe, neuyue duek ateueh manyang nyoe ka gohlom duek. Ya, meunan, ha? Jadi ureueng syik meutuwah ayah yang berbahagia, Nabi Muhammad nyang taingat keulahiran droeneuh nyoe malam nyoe. Droeneuh nyan bak malam nyoe taingat. Nyan geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala mangat teungoh mudép manusia. Karena droeneuh nyan ureueng paleng cerdas, geuyue peurunoe manusia, geuyue sampaikan risalah supaya hidupnya ada aturan. Aturan geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe pat aturan, hai Muhammad, nyoe kompas udép, yaitu Al-Quran. Al-Quran huwa kalamullah hudal linnas, hudal lil muttaqin, wa hudal lil mu'minin. Soe peujak ata nyan? Nabi Muhammad. Maka geulahé. Apakah keuntungan itu untuk Allah? Tidak. Allah tidak pernah mengambil keuntungan dan manfaat daripada hamba yang telah diciptakan. Hana geucok nunggu faedah keu Allah. Mengapa tidak? Karena Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Nyoe keuh nyoe istighnanya Allah. Nyang meunoe kaya Allah nyoe. Keu lagèe kaya geutanyoe, dak brat that kaya dia tetap peureulèe keu gob. Pat nasi peutunyok that ureueng kaya hana peureulèe keu gob. Meunyo ka roh geumarit meunan nyan berarti nyan narit meusigoe ngon nafah nyan bang budok éh beungoh, hana lom meusikai gob pih. Meusikadang roh keu meunoe, ilôn hana peureulèe keu gob, dumpeue na ilôn, umong na, toko na, entoh hana peugah laôt-laôt na. Neuheun na, dumpeue na, hana peureulèe keu gob. Ternyata manusia itu nggak bisa hidup tanpa orang lain. Sini tes. Ilôn kaya that nunggu isi keudè 60 boh, mampu 60 boh muka keudroe neuh. Lheueh muka keudroe pun 60 keudroe lom. Na umong lom 12 hektar, mampu neumu'ue di tiep uroe keudroe neuh. Na bak u 2000 bak, ente peureulèe bak u pun koh mandum. Hana neuyue ék bak gob. Maka su nyoe deungon geulom tapeukuluwa nyan takoreksi lé. Ini layak tidak? Ha, payah tajaga suara, bèk menyinggung gob. Nyang lé tapeuteubiet su, bèk deuh teukabur bak su nyan, gak layak. Manusia tidak layak takabur. Takabur nyan pakaian Allah. Maka geupeugah Allah, "Siapa pun yang memakai, yang menggunakan pakaianku, akan kuhancurkan dia." Geupancu lé Allah. Hanjeuet sagai duek takabur. Malaikat teungku, malaikat. Walaupun asal kejadian manusia meunyo sempurna, sempurna geutanyoe kan. Meunoe keu sempurna ilèe kan keu göt. Sempurna apa sabab? Malaikat na akai hana nafsu, berarti hana leungkap. Awak nyoe nyang tabi-bi naleueng lé tanyoe, awak nyan na nafsu hana akai. Di geutanyoe mandua peue na, na nafsu, na akai. Nyan beda. Tapi asal kejadian bunoe patéh hina geutanyoe daripada malaikat. Asal kejadian. Itanyoe lé geupajoh makanan lé yah tanyoe. Ha, geupajoh boh tutui, geupajoh boh giri, geupajoh coklat, geupajoh jengkol, nyang hana-hana paih nyang geupajoh. Jeuet keu siripati, jeuet keu asoe lam tuboh, meu'ah peugah. Malam geuéh ngon mak geutanyoe. Melakukan hubungan suami isteri, jeuet geutanyoe. Dari peue jeuet? Dari nutfah, dari air yang hina. Malaikat lahé, lahé malaikat tu. Pat deungoe nyang na tadeungoe ureueng mak malaikat? Dari peue jeuet? Malaikat itu kejadiannya lebih bagus daripada kita. Malaikat nyan geupeujeuet dari cahaya, Teungku. Nggak ada najis. Itanyoe meunajih, Teungku. Lam idong najih, idong. Ladôm cit lagèe lem cakaméng idong. Leukit na teubiet, geuhih hai teubiet. Payah cungke ngon sendok. Lam geulinyueng na najis. Ha, jameun-jameun nyoe alah hana ramé lé ureueng nyang tungkek-tungkek meunan lah. Ha, nyan jameun na peue dari jiôh deuh, reunoe putéh, reunoe putéh. Ha, inoe ka lé ubat dan sebagainya, hana lé meutungkek, tapi na bagian kuneng dalam bacut kuneng. Nyan tapeugah lé Allah, keupeue? Bèk tamong limpeuen malam dalam. Bèk tamong keululu, antisipasi, kiban geujaga lé Allah. Ha? Nyang tamong meuninggai. Ha? Ha? Ka. Man tatok èk, tatok mi. Nyang keucil bèk tapeugah, mangat beutaturi droe dilèe. Dari mana kita? Nyang peureulèe tapeugah, apakah kita layak sombong? Tidak. Peue na layak teukabô, hanjeuet teukabô, siapa pun dia. Apakah dia saudagar kaya, orang kaya, toke, tukang, tokoh, ureueng teuga, ya, ureueng agam, ureueng inong, ureueng biasa, bahkan ulama, ureueng malém, hanjeuet teukabô. Karena apa nyang kheun teukabô? Al-kibru batarul haqq. Takabur itu adalah menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, menghina manusia. Maka haba malam nyoe timu bagai lôn, lôn peuingat droe lôn. Bèk rôh sagai lôn peuhina gob. Karena bisa jadi ureueng nyang tahina lé tanyoe leubeh mulia daripada kita yang menghina. Ureueng nyang taupat lé geutanyoe bisa jadi leubeh mulia daripada tanyoe sendiri nyang meuupat. Orang yang kita zalimi lebih baik kehidupannya daripada kita yang tukang zalim, masih berbahagia. Nyoe mangat seulamat, Teungku. Lôn meudoa keu droeneuh nyoe beuseulamat mandum, droeneuh nyoe ramé-ramé neumeudoa keu lôn tuan beuseulamat. Nyan tamita lam donya ureuëng syiek meutuwah. Meumandum malam nyoe soe nyang hadir keunoe, ya Allah. Terutama aneuk-aneuk lôn bak dayah meutuwah nyoe, gurée-gurée meutuwah lôn. Abi meunan cit Abati dan keuluwarga, beugeutueng lé Allah singoh di akhirat, meumandum tanyoe beujeuet keu asoe syeuruga. Nyan taharab. Nyang keujeuet sabe lé seumayang tabaca, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifata." Oh Tuhan, Droeneuh kheueh tujuan lôn. Bék na tujuan meunyimpang. Meunyoe Allah sebagai tujuan, maka patuhi rambu-rambu Allah. Wa ridhaka matlubi, ridha Droen nyang lôn tuntut, nyang lôn lakée, nyang lôn gadée, nyang lôn mita uroe malam, ya Allah. Ridha Allah bukan ridha manusia. Meunyoe ka trok bak posisi ridha deungoe, barô Allah geubi ridha keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe jeuet geupeuduek peudong lé Allah Taala, kita ridha, maka ridha geutanyoe, barô Allah ridha keupada geutanyoe. Uroe nyoe neuk mita raseuki dari beungoh neuteubiet trok meumalam, neuwoe cut bang hana meurumpok raseuki. Ridhakah kita? Na beungéh teuh. Na rot takheun lam até, "Oh ya Allah, sampoe até keu lôn bunoe lôn ureuëng ibadat, masa hana neubri raseuki keu lôn?" Itu tidak ridha. Beuridha lé tanyoe keu Allah, bék tatuntut ridha Allah sementara kita tidak ridha. Maka seorang hamba Allah yang ridha terhadap rezeki yang sedikit yang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, Allah pun ridha ketika hambanya mempersembahkan kepada Allah ibadah yang sedikit. Niet ibadah. Hana siang wajéb ilée, malam-malam taé keudroe walaupun ka teukeujot malam, harôh taseumbahyang tahajud. Allah beungéh geuh, tapi watée geubri péng 10 ribée siuroe, nyan pih tanyoe hana pép-pép. Meujan-jan ka 300 ribée geubri mantong oh. Keu lheueh ureuëng inong na raseuki ayah, hanjeuet keu raseuki. Pakon 300 ribée. 300 ribée hanjeuet keu raseuki. Man 300 ribée ayah kon raseuki. Hai peue péng 300? Nyoe péng 300. Jaroe-jaroe meunan culok-culok. Keu lheueh gob lawa sampoe rumoh. Hai cuba meunyoe nyan 300 kon péng, neubi keu lôn, nyan pih neubi. Jadi, meunyoe lagée nyoe model teungku barang asoe peue droen peue lôn. Kapan kita bisa berterima kasih kepada Allah? Hana meujan pih. Ya, jadi meunyoe lam donya nyoe, lam agama geusarankan, tanyoe bidang donya beuna qanaah. Nyang heubi qanaah bidang agama. Ya, bah agama hanjeuet qanaah. Umpamanya meunoe. Malam nyoe i dayah nyoe na beuet keu ureuëng-ureuëng umum lah. Singoh beungoh teungoh taduek bak keudè kupi keu lheueh ngon. Poh 10 inoe beungoh na beuet pat bak meuseujid Seulimum. Nyan hai teubiet su nyan. Mampu beuet ureuëng po bak lam lé beuet. Nyan hai teubiet su nyan. Masalah hanjeuet geujak hom laén ceurita ilée. Tapi hai teubiet su nyan. Seolah-olah merasa cukup. Meunyoe raseuki wajéb qanaah. Dek na nyang geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mampu meunyoe geubri leubeh hanjeuet. Oh, kon meunan muphom qanaah. Meunyoe geubri lom, ya, pasti alhamdulillah lah. Nyang meunan kon han tateurimong. Nyang biasa takeureuja tawoe poh 5, ka poh 5 ka dum na meurumpok. Ya tawakal, ya woe ju. Bèk sampai keu lheueh ngon peue hana woe bang, malam nyoe hana kuwoe-woe meunyo hana meurumpok 500. Mampu neudong, kudong-dong jinoe, kumukat malam-malam ju sawo-sawo hom inan. Teungoh moh hana woe, hana teuh cit. Pala. Nah, jadi tanyoe belajar mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Jai that geubri geutanyoe umi, ya. Neujak u blang, nyang na cit tanoh hamba ma, barang apa peue bak droe, peue bak lôn. Tabu teuh bijèh. Tabu bijèh sinan lé, nyang kheun kamoe deh. Bijèh sinan lé. Meu-ue. Pula teuh padé. Nyan watèe neupuwoe padé singoh nyoe sinan lé. Ha. Neumé bijéh u blang sinaleh, watée neupuwoe hasil panen, nyoe sinaleh. Maka nikmat yang mana yang tidak baik? Peue hana malée manusia nyoe dumnan gét Allah. Maka meuulang-ulang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai, nikmat yang manakah yang engkau dustakan?" Kon ata geutanyoe nyang ureuëng syik. Maka lôn tuan pike ngon hana tatoe syukur nikmat Allah mantong ka seb untuk tiek lam nuraka geutanyoe. Bék lé geukira rot ibadat dilée. Rot hana syukur nikmat mantong, meunyoe geupeusilakan lam nuraka jadée tamong asoe nuraka nyang mandum. Hana situboh geupeugah lé Allah Taala akibat tuboh. Geubi ulée, ulée tanyoe gét. Ha, ngon ulée awak laén gét ulée tanyoe. Toh awak laén nyang kon manusia. Gét ulée tanyoe, kon awak laén, awak gampông laén kon. Gét ulée tanyoe, mata sineuk sapat geuduek. Hana meusiseue dia geuduek, dan han singét bak geuduek. Pakon hana geupeureundah martabat manusia. Padahai meunyoe geupeugah lé Allah, teungku pun na galak jih geupeugah. Sabab ata Allah peugah na protes. Hanjeuet tajukan permohonan, "Ya Allah, mohon diperbaiki, bék inoe mata." Hanjeuet nyang keujah tapeugah. Mangka mak tapeugah, lewat kandungan mak, ya, reunang geupeulahé secara adat ngon dua. Ya, nyang peugah kon geutanyoe. Nyang keujeuet teuka lahé lam donya, geusyukuri nyan nikmat ijad, nikmat penciptaan. Ha, lam kandungan geulan sobi bu deh. Inong teumumé. Nyan aneuk kana ka 7 buleuen, ka 9 buleuen lam kandungan, gohlom lahé-lahé. Nyan suatu makanan dan minuman keu aneuk tanyoe sehingga selamat sehat lam kandungan. Apakah itu tidak baik? Apakah itu tidak benar milik Allah? Oleh nyan lahé lam donya, watée lahé lam donya, maah cakap geubi susu lé mak. Nyan pakai, cocok ie susu nyang geubi lé mak. Siapa yang meramu ini minuman? Nyan ramuan nyata geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk miet jép susu mak, han sakét pruet. Nyan kala. Tak Allah. Rayeuk jih. Karena hana teupeue bi laén ngon dua. Karena namanya ban lahé baru 0 hari umu, hana mungkin jak bloe makanan keudè ni. Jak bloe isi kaméng meusaboh, peureukeun 50 ribèe neubi. Karena droeneuh ureueng le péng, bah kubi isi kaméng sinyak ban lahé. Payah seumiyueb langsong nunggu. Nyan peuriksa ata Tuhan. Ha, ka, nyang rayeuk geutanyoe neukalon di ateueh aneuk droeneuh, bibi gét, ya kan? Bulèe keuneng gét, posisi idong tueng ngon babah. Maséh geupeugét lé Allah Taala idong geuduek lam gitiek. Jeuet peue han? Jeuet, Teungku. Maséh idong tanyoe geuduek lam gitiek. Maka uroe-uroe seupôt beureuséh. Atau babah geutanyoe geuduek intang pusat. Lheueh tacôm makanan rot idong nyan, culok lam pusat keunan. Nyang kana ba guyonan untuk tangieng pakriban keubaikan Allah keu geutanyoe. Sabab ilôn mi meutuah hai nyang berbahagia, lôn peugah bak droeneuh nyoe pat cahya nuraka nyoe. Apui cahya nuraka. Lam udeb lôn pernah geupeuleumah nyang ganjé that-that sigoe lé Allah. Maksud jih ganjé bak geutanyoe, hana ganjé bak Allah, hana salah-salah. Bak geutanyoe ganjé. Pernah sigoe bak lôn jak-jak, ya, meurumpok ngon sidroe hamba Allah. Meunyoe neukalon lé droeneuh mungken saban ngon lôn cit keuadaan bak watée nyan. Lôn kalon sidroe hamba Allah, badan saboh badan lagée geutanyoe. Lam saboh badan nyan ulée dua boh peugah lé Allah. Leumiek lôn keu dua watée lôn kalon. Dua boh ulée, mi. Dua boh ulée, dua boh babah, dua boh lidah. Oh, po ya Allah, iya tak lôn. Nyan geupeuleumah lé Allah Taala. Bahwa geulantoe geupeugah bak geutanyoe, "Saya bisa melakukan apa saja menurut saya kehendaki." Maka sabe-sabe tanyoe beuiya teuh kepada Allah di mana saja kita berada. Nyang jeuet geupeuingat lé Nabi, "Ittaqillah haitsuma kunta." Takutlah kamu kepada Allah di mana saja engkau berada. Bék lam meuseujid mantong nunggu meukuboh ié bah, meuratéb. Teubiet dari meuseujid langsong gaki lam silop gob. Ha? Hana taajub Allah Taala geukalon geutanyoe lam meuseujid. La ilaha illallah, la, maneh beu utang. Pane mungkin di grup-grup lam meuseujid, ya, meuratéb lah. Tapi geukalon di teumpat laén kiban. Jadi tanyoe taat nyoe kepada Allah, pat mantong. Kan Allah melihat tembus pandangan, mau kita sembunyi. Nyang geujeuet singoh di akhirat, Teungku meutuah, na saboh keulompok manusia hamba Allah nyang geupeutamong lam syeuruga tanpa hisab. Jadi malaikat-malaikat juga aneh, geupike nyoe pane ureuëng nyoe. Kepada mereka diberikan sayap oleh Allah. Geubeukan sayeuep. Terbanglah mereka semuanya, ho lam syeuruga. Trok keudeh lam syeuruga, berbahagia geutanyong lé malaikat. "Dari mana kalian? Siapa kalian?" "Kamoe nyoe hamba Allah." "Apakah kalian mengalami mizan?" "Tidak, kita tidak tahu mizan." "Apakah kalian jumpa dengan sirat?" "Tidak." "Apakah kalian jumpa dengan neraka?" "Juga tidak." Soe droeneuh nyoe sehingga meurumpok derajat nyang luar biasa lagée nyoe? "Kamoe nyoe hamba Allah, ibadah juga tidak berlebihan, sama dengan orang lain." "Tapi apa yang anda amalkan?" Geupeugah lé hamba Allah nyan bak watée nyan, "Kamoe masa lam donya pat na meuduek ie keu Allah. Lam teumpat yang tersembunyi kami takut kepada Allah. Tidak ada yang melihat, tapi yakin Allah melihat." Karena pandangan Allah, hadirin berbahagia, kasyful mar'iyat, hana hijab. Mar'iyat itu dari asal kata ra'a. Tentu saja ra'a Allah tidak sama dengan ra'a kita. Peue nyang tangieng lé tanyoe nyang kasat mata, yang lain tidak. Han tumbôh pandang tanyoe beuladé jih, hana hijab pandangan Allah. Kasyful mar'iyat. Nyang keujeuet ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, mari kita takut kepada Allah, beutaat kepada Allah, pat mantong na tanyoe, beurangkajan, dalam kondisi apapun juga. Bék rôh tapeubuet maksiat. Jangan bikin Nabi kita nanti di akhirat sedih. Watée kalon umat neutamong lam nuraka dum sedih Nabi Muhammad, geuklik teungku. Bék tapeuklik Nabi singoh di akhirat. Makanya, lahé Nabi Muhammad, hadirin berbahagia, dalam alam nyoe, faedahnya ke alam, bukan ke Allah. Siapa dan apa itu alam? Nyang geukheun alam adalah yang bukan Allah. Lat batat kayée batée mamandum teumasok geutanyoe mengambil faedah rahmat dari lahirnya junjungan alam nyang keujeuet dum le habéh péng neuh tapeugah mulod murah dibanding dengan jasa Nabi yang mulia. Nyang keujeuet ureuëng syiek meutuah nyang beuie keu Allah kon hanya bak teumpat ibadat. Peue lam gampông, dalam jurông, dalam rimba, dalam kota, dalam peungeuh nyang cukôp trang, walau dalam seupôt buta, beutayakin Allah neupandang, hana halangan pandangan Rabbana. Oh sidom itam, dijak malam lam batée hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Oh pakon keubeue manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Banmandum buet geutanyoe di hadapan Allah. Makna di hadapan adalah secara ilmu tauhid, artinya dalam pengetahuan Allah. Sebab Allah hana keue, Allah hana likot, Allah ndak ada kanan, Allah ndak ada kiri, Allah ndak ada atas, Allah ndak ada bawah. Man kiban cit muphom keue dalam pengetahuan Allah. Geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka óh sidroe leubeh teumakot keu Allah. Lam kawan ramé teumakot keu Allah. Ya, nyang keujeuet ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Takutlah kepada Allah di mana saja kita berada. Yang kedua, watbi'is sayyi'atal hasanah. Berikutkanlah kejahatan, dosa, salah, silap dengan kebajikan. Salah, taubat, tinggai seumayang, takada, keupeue teungku? Tamhuha. Supaya kebaikan yang tanyoe lakukan kemudian atau taubat menghapus kejahatan yang baru saja dilakukan. Ya, maka eunteuk ka salah, eunteuk ka silap, eunteuk ka desya, astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Ya Allah, neupeuamphon dosa ulôn cut ngon raya. Neupeuamphon bék neutulak, meunyoe neutulak hak ulôn jak, ya Rabbana. Lôn teumanyong siat bak umi-umi. Nyoe tanyoe nyang hadir keunoe malam nyoe mandum, na dosa peue hana? Sigoe treuk, na meudosa tanyoe nyoe? Meudosa. Nyang berarti tanyoe hana gadôh ingat lom. Hana meusidroe lam donya nyoe nyang hana desya. Beda ngon Nabi, Nabi maksum, terpelihara daripada dosa, han roh geupeubuet desya. Nyoe geutanyoe meudosa, meunyoe kon uroe teuntée na dosa malam. Meunyoe kon sengaja meutuah atau hana, dosa lahé, dosa baten, beuneuyakin geutanyoe hana sempurna. Gak boleh ego. Lam donya nyoe istilahnya ndak ada Mister Clean, tuan bersih, ndak ada. Hana. Maka geuyue lakée amphon dosa. Meunyoe ureuëng awai geumeungaku bak Allah, "Oh Tuhan, lôn le that desya," bék malée meungaku bak Allah teungku. Bék malée-malée. Lagée tanyoe jak ukeue rumoh ureuëng kaya, bék malée meulakon peureulée breueh saboh umpang. Hana peue dak sangat-sangat keunan hai bi meunan beurah. Bék teutabôi tanyong gob pane kawoe, inong udang-udang keu rumoh ureuëng kaya nyan. Peubuet keu udang-udang jeuet beukek bi breueh saboh umpang. Na kalakée? Hana, oh, hana, pane ka bi. Aba ré, aba kah, aba ré. Jadi tanyoe, ureuëng meudesya, bék ego terutama dengan Allah, seolah-olah kita bersih, nggak ada dosa, hanjeuet meunan ngon Tuhan. Payah lakée ngon Tuhan. Beuka meunyoe ka geuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala jih tanyoe ureuëng tamong nuraka, man soe teupeue teukeudi nyan? Soe teupeue? Ci peugah. Pat meutuléh katanya. Peue na meutuléh bak kantô keuchik? Meusé na meutuléh nyoe si A, soe nuraka. Walaupun seumayang brat-brat that, teutap soe nuraka. Meusé roh seumayang. Atau na ureuëng laén, si pulan, si pulen. Ha, asoe syeuruga. Walaupun niet-niet ibadah jih teutap soe syeuruga. Hai seumayang cit. SK kana bone seumayang lom. Ya, benar, apa? Jadi, tanyoe wajib berusaha. Berusaha. Akhé jih singoh geuponis lé Allah asoe nuraka atau asoe syeuruga. Itu hak prerogatif Allah, nggak bisa diganggu gugat. Penting berikhlas. Yang penting geutanyoe umat Muhammad, umat Islam supaya selamat lam donya nyoe, itikeuet teuh, tidak ada tujuan Allah kepada kita hamba. Ya, hana maksud Allah kepada geutanyoe kecuali kebaikan. Nyang wajib beuna lam itikeuet. Gasien teuh, hana beungéh teuh. Hana seudeh teuh. Ah, nyoe gét bak Allah. Na ureuëng taat lam gampông taat that-that, tapi siat sakét. Ikheun teuh lé gob, nyan biasa tanyoe han seulamat bak ikheun-kheun nyan. Sayang droeneuh, kalon droeneuh sayang that. Padahai droeneuh yakin that ibadat. Ya beuet na limong pat teumpat beuet, nam pat ija. Teumpat beuet limong, nam ija. Hana watée droeneuh keucuali ibadat. Tapi sakét bisa droeneuh, peue lé hana sayang Tuhan keudroe. Nyan cukup bahaya. Nyoe di teungoh jiem-jiem, lhôh uroe droeneuh ya beuet. Kan teuka ngon geulong bang, kon droe nyang brat that patéh. Awak laén mi pakoe tan tapi sehat-sehat. Nyan tinggai teuk jaweueb keudroe lé ureueng sakét nyan. Nyang keuh teungoh pike-pike keu nyan cit. Makanya hana lewat ujian. Ha, hana lewat ujian. Mengapa diuji? Ha, mai ujian nyan? Iya. Allah mau kebaikan bagi hamba-Nya. Watèe ka gaséh, watèe ka sayang, karena tanyoe guna desya teuh. Nyoe desya meunyoe kon tabi cobaan nyoe han glah. Geubi teuh, geubi teuh bala lé Allah Taala. Ha, geubi bala nyan, bagat. Maunya Allah, oh, tawab Allah selesai, tuntas ngon dua. Tanyoe bèk azeueb teuh. Gèt Allah. Mai tanyoe salah muphom teuh, kan? Ha? Ka tapeugah tanyoe. Hamé kalon droe ku. Ada usaha meunan cit, lhèe boh keudè na. Trép ba trép jeuet keu kios. Keudè jeuet keu kios. Igob bak lapak i meukat. 5 thôn i meukat, peuet boh ibloe keudè. Padahai seumayang tan na. Sidroe hana pri-pri seumayang. Rupanya kon cit ata nyoe nyang sidroe. Nyang kayém meuramah lé nyoe. Ai lôn pingat mantong. Hai mihan beuteh ndeuk, ndeuk neubeuet di sita nyang bak bati kali putra nyan. Ha, putra nyan. Itu ujian Tuhan. Mengapa diuji? Karena kita punya iman. Meunyo na iman keupeue teuma geuuji? Untuk geutes kemurnian iman. Untuk geu-upgrade iman. Hana langsung jak peucaya tanyoe na iman nyan. Iman hana deuh nunggu, iman droeneuh hana deuh, iman lôn hana deuh, iman geutanyoe mandum hana deuh. Sebab sifat iman itu abstrak. Tak bisa dilihat, tapi bisa dirasakan. Pajan kita lahé iman di dalam ureueng iman pajan? Watèe yang nyata bergerak. Artinya Islam. Nah, lôn peugah contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan tatangieng bak ureueng. Na fungsi iman bak gobnyan peue hana? Meunyo na fungsi iman, meunyo udép iman, aktif iman, iman gohlom geublokir, lagèe kartu tanyoe. Nyan itulak lé iman, sab itulak. Hot, memenuhi panggilan azan. Itu Islam. Jadi, meunyo meunan nyang batén meunoe deuh, watèe deuh ata lahé. Iman deuh apabila Islam bergerak. Islam itu zahir, iman itu batin. Jadi batin bergerak watèe Islam. Meuri batin na fungsi watèe meugerak nyang lahé, nyang Islam. Angén na teungku lam donya nyoe, tapi hantom ta-eu angén. Ngon peurasaan sagai tateupeue na angén. Pat tateupeue angén? Ipeupo keureutah, meuyok-yok bak kayèe, oh na angén. Ta-eu hana, walaupun ipeugah lé awaknyan na angén mirah, pai eu ho. Pajan tateupeue? Ah, meugerak ôn kayèe, reubah bak kayèe, anco seng, dipeupo dan sebagainya, ada angin. Ya, meunan. Iman meunan cit. Mangkiban cara meutamah iman? Dengan pengetahuan. Ngon le dia beuet meutamah iman, subur dia. Iman meutamah ngon pengetahuan. Iman meutamah, leumoh iman. Pakon? Karena banyaknya maksiat. Indikasi jih lagèe nyan, umi yang berbahagia. Meunyoe meunan iman seupôt nyang kualitas paling manyang, paling lambong, iman Rasulullah. Iman Nabi. Iman Nabi Muhammad. Jadi, ureueng syik meutuah yang berbahagia, kembali ke Abah Bunoe Alek. Ban azan dikumandangkan, nyan meuri lam até. Paling kureueng, geujaweueb azan nyan, "Allahu Akbar." Ya Allah, alhamdulillah, terima kasih ya Allah, ka neupeutrok umu lôn bak watèe seumayang leuhô. Lheueh seumayang leuhô meudoa, ya Allah, neupeubeureukat umu lôn beutrok bak seumayang asa. Lheueh seumayang asa, lheueh jaroe lom, ya Allah, neupeupanyang umu lôn, neupeubeureukat beumeuteumé seumayang maghrib. Lheueh seumayang maghrib meudoa lom keu seumayang isya, lheueh seumayang isya seumayang suboh, nyang meudoa nyang peurunoe lagèe nyan. Hana payah ribu panyang that umu, meuhu-hu teungku meudoa. Hanjeuet keu ureueng lé. Na umu 200 thôn sapo, na jeuet keu ureueng meudan sini kira-kira. 200 thôn sapo dan ada pulé. Nyang datoe nan taramah-ramah rum dan ada pun. Tingkat 60 umu, Bu. Ha? Ijak u Seulimum lé awak inong, nyoe uroe nyoe uroe peukan Seulimum, ijak u Seulimum. Mana teubiet rumoh uwi ru tawén Honda, nan tho ru. Ho Indrapuri ru. Keulengan piôh, jadi-jadi lôn kalon keunoe Indrapuri. Eh, Indrapuri ke? Man, ijak u Seulimum lé mana mi? Ya, nyang sigoe-goe na meunan ku. Hana beutôi, neukalon watèe hari Jumat biasa neuduek lé Jumat bèk neuwoe-woe lé. Neuduek keudroe neu soe-soe nyang tinggai Honda di masjid. Nyang geujak ngon Honda tapak ko, atau ék Honda gob, nyang Honda droe tinggai beli. Trok rumoh itanyong lé mak aneuk miet, nan peue Honda ayah keuneuk pakèk that. Na kuba bunoe. Nah. Maka peue panyang that umu, baru 56 ka lagèe nyang gada. Nyang cukôp hék lom, mé awak inong u peukan tuwoe puwoe. Nyan dum keujadian daerah gob, daerah gob, hanjeuet peugah-peugah daerah tanyoe, tapeugah haba daerah gob, baru tapeugah daerah tanyoe. Maka peue panyang that, nyang meudoa beubeureukat umu. Nyang keujeuet doa beubeureukat u. Kon salah neumeudoa beupanyang umu, bèk enteuk ka salah muphom lom. Singoh ka dawa lom. Ha. Ka na haba singoh beuklam, jak Teungku Yusri keunoe, ka gak peubangai kamoe. Ha, ka lheueh timoh haba meunan. Kon hanjeuet meudoa beupanyang umu. Nyang leubeh gèt tameudoa beubeureukat umu. Apa makna beureukat? Roh lam ibadat. Nyang keujeuet seumayang nyang meunoe. Oh Tuhan, bri kulôn seulamat iman. Uroe ngon malam teutab iman di dalam dada. Bèk dilèe maté, oh Tuhan, keucuali maté lam Islam dan deungon iman lôn bawa seureuta. Neubri umu ulôn beubeureukat lam ibadat seulama-lama. Neubri keu ulôn mudah raseuki, rezeki nyang suci halalan thayyibah. Neubri keu ulôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leupah dalam agama, nyang ditimoh doa rata jeuet watèe, dimeulakèe beuamphon dosa pada ibu dan bapa. Nyan tiep watèe seumayang, seumayang lima watèe, meudoa keu nyan. Silakan meulakèe bak Allah. Cit Allah teumpat meulakèe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya Allah, Droe nyang kamoe seumah, bak Droe meulakèe tulông. Bak soe lakèe tulông lé? Siya lakèe tulông bangon. Ha? Poh 5 seupôt tulông, lheueh maghrib ya lakèe pulang. Paleng kureueng teungoh mungoh. Ata kubi baroe seupôt ka pulang masa. Lôn ka peureulèe droe. Bak Allah lakèe tulông. Ya Allah, neubri mudah rezeki, neubri pulan, neubri pulen. Ha, kan? Pajan timoh doa watèe himmah ka rayeuk. Karena himmah cita-cita ingin pulang. Ha, ka. Sabab ban ka timoh himmah, ya, na ureueng cita-cita keu malem. Ha, timoh useuha. Timoh useuha beuet, geubeuet hana pri-pri uroe ngon malam. Lheueh timoh useuha, timoh doa. Nyan cit meunan lah udép. Droeneuh peureulèe bak kaya, "Ya Allah, lôn meuheuet that bak kaya." Karena meuheuet that kaya, karena himmah droeneuh kuat that untuk kaya, maka droeneuh timoh useuha. Useuha di blang na, i keudè na, i gampông na, i pasai na. Ha? Karena droeneuh cita-cita jak haji, gèt that cita-cita na. Timoh useuha, rayeuk doa. Lheueh useuha doa tu. Supaya kenapa? Supaya tidak bohong. Ya, supaya tidak bohong. Ya. Nan useuha. Ya, sabab meunoe jih, meunyoe meudoa mantong hana useuha, bohong. Meunyoe useuha mantong hantom meudoa, sombong. Ya, ia meudoa beusesuai ngon buet. Ya Allah, beuna rezeki kali nyoe. Na geujak u blang. Ma meunyoe roh hana neupeubuet sapeue meudoa beuna rezeki kai khém ureueng inong di rumoh. Ya Allah, beumudah rezeki. Isuk awak inong, na niat mita. Ente uroe ni, uroe seupôt ni, neumuda luho, nyan, lom, lom, lom. Peue rezeki? Iya bah teubantai tu. Jangan bohong. Nyan meunan ureueng syik nyang berbahagia. Ka. Peujak hadis bunoe lé, bèk hanjeuet meunan. Bèk nanti sang-sang kurang sopan ngon Nabi. Nyang keulhèe, lé tapeuikot bunoe keujahatan, ngon dua. Keujahatan nyang tapeubuet, dosa, silap dan sebagainya dengan tatobat. Keupeue? Tamhuha, mangat peugleh. Ata hana gèt, karena ka tatobat. Lakèe amphon dosa jaroe, gaki dan sebagainya, ka lheueh lakèe amphon dosa bak Allah. Yang terakhir, yang ketiga adalah wa khaliqun nas bi khuluqin hasanin. Tameungon ngon manusia, tabergaul ngon manusia dengan akhlak yang mulia, dengan akhlak yang jroh, yang hasan. Tapeugah haba meunan cit nyang na faedah. Meunyoe kheun ureuëng nyoe bahasa agama yang mufid. Mangat ikheun kalam lé gob. Di tapeugah haba tanyoe dum tapeugah haba hana sampai cok manfaat. Ureuëng deungoe pih hana muphom, mumang bak deungoe. Nyan kon kalam. Meunyoe ureuëng tuha geukheun deuh, nyang kon-kon kalam kamari. Ureuëng awai muphom that tanya. Di tapeugah haba nyang kon-kon geukheun, kon kalam nyan. Sabab makna kalam rupanya, kon ka kaim dan peurunoe ka namiet. Al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Yang mufid, ya, meunan. Yang murakkab. Bék kengkeung di tapeugah, ha muphom gob. Ban ka hana kengkeung, ka murakkab, teusun dan sebagainya, maka timoh mufid. Ada faedah. Peue nyang tapeugah, na faedah kepada masyarakat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Meungon ngon nyang gét. Toh ngon. Nyang meungon geupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Salah saboh daripada ciri ngon nyang gét, ngon nyoe beugét akhlak. Han geubi meungon ngon ureuëng nyang meupaé akai. Akai brok. Meunyoe ék neubi, gét peugah lôn. Tuwoe bak neubi hana pai peugah. Kriet dah, ko kriet. Nyang ka tabi sikureueng goe, bak keu-10 goe hana tabi sigoe, ék tabi lé. Sabab meunoe model toh, toh, toh. Model toh, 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 sikureueng goe toh. Ho, sigoe toh. Nyan nyang ureuëng hana gét akai meunan, nyang hana neubi nyan nyang peugah. Han geubi meungon ngon ureuëng lagée nyan. Hana gét akai. Meuseu tajak ngon jih u peukan. U rumoh tacok. Baya tajak, tajak u peukan ya, tajak jép kupi. Hana péng jok bang, na bak lôn, jak. Peuék Honda. U rumoh tacok, Honda itan teuputan tamé di teuh. Trok bak jalan, bak teungoh blang, bak teungoh gampông, rumoh tan, sapeue tan, meubeutôi teuh bak Honda. Diban Honda meutuwah nyan pih keu likot beutôi. Pakon nyan, ka beutôi ban. Manggiban cara inoe, ai peue teuma manggiban cara kon tajak ngon Honda. Nyoe keuh jak ngon Honda keuh. Ka tulak Honda tu, Honda sidroe, gobnyan sidroe, ngon sidroe lé geujak. Nyai jih meunyoe ngon akai hana gét, hana seutia. Nyan teungoh ijak, nyai jih mata u likot pun beutôi lôn. Hana beutôi singoh nyang mita ureuëng na meurumpok. Mata u likot, keupeue mata u likot? Teungoh ikalon Honda laén lewat. Lagée nyan di Honda laén lewat, saboh iseutôp laju, iseutôp kan? Lakée jih, ipeugah teuma geutanyoe nyang Honda bunoe. Bunoe beungoh tacok jih rumoh tuwoe. Lôn jak lôn lé bék hék mandua teuh. Nyan han bi meungon ngon peugah lé Imam Ghazali. Lheueh nyan ngon soe lom nyang han jeuet meungon. Kiban cara tamita ngon, ngon nyang seutia. Nyang meunoe, watée tanyoe sakét, jih sakét. Nah, meunan. Watée tanyoe deuk, jih deuk. Meunan lah rasa-rasa nyang ngon. Ya, kan? Ngon jujur, beujujur, mita. Punya integritas. Ha, peungeut ya. Nyang yue meungon. Jadi akhlak, jujur. Ha, nyang ngon han jeuet bangai. Ya, ureuëng bangai han jeuet meungon rupanya. Ma ureuëng bangai nyang kiban jeuet peugét, dah peujiôh, bék, kiban jeuet tapeurunoe mangat cara. Tameungon han jeuet. Meunyoe meungon ureuëng bangai, beumeutuwah lé, na tanggai malée nyoe. Beumeutuwah lé jeuet. Lôn peugah sigoe ceurita apa? Peugah saboh ceurita ureuëng bangai. Nyoe payah neupeuriksa sang. Buka glah lé. Jadi meunoe meunyoe ureuëng bangai. Sidroe teungku geujak ateueh teumpat nyang jiôh, agak musafir lah, musafir. Mé ngon sidroe bangai. Trok watée lhô, geuseumayang teuk. Karena bunoe musafir, karena memang jeuet pane teuasia-asiakan deungon rahmat Allah. Gurée ka geujamak seumayang aju. Geutarék asa-asa aju keunan. Ka. Iji ka hana itong keunan ureuëng bangai. Hana itong, seumayang aju likot. Amdeh geupeurunoe meunoe, lawée sé hai teubiet-teubiet iji. Aneuk miet cit, aneuk miet cit, man geuba cit. Ka lheueh seumayang gurèe man dua boh watèe leuhô ngon asa, barô iteubiet jih. Bak seumayang aju, seumayang jih keudai teuh, oh, itanyong bitai ka seumayang jih. Oh, trok bak asa teuh meureubeugah. Jih jak seumayang. Neupiôh inan, neupiôh meuta seumayang lé. Seumayang lé jih. Hana teuntèe nyang gurèe duek-duek keudroe bak po inan bak duek. Pipiôh kok keudroe. Kalon kana seumayang gurèe. Singoh gawoe. Phon woe phon peugah lé baya jih. Han jeuet keu teungku nyan. Pakon? Barô jak ngon lôn asa tang seumayang. Teumé malèe lôn beutôi lôn. Hana seumayang. Ha, man, watèe woe malam, watèe woe malam, tok meugreb seumayang Isya ka tang seumayang lom. Makanya meunyoe ureueng bangai geupeugah lé Imam Ghazali, geuyue peurunoe, kon meungon. Peurunoe. Sayang, ajarkan dia. Nyang meunan cara meungon. Mangat seulamat. Jadi, tameungon ngon manusia nyoe, akai teutap beugöt tanyoe nunggu. Oh, bi khuluqin hasanin. Man soe po akai nyang paleng gèt i donya? Akai Rasulullah, ada dua. Nyan Nabi nyang taingat keulahiran lagèe tanyoe malam nyoe. Akai Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadirin yang berbahagia, mendapat pujian dari Allah. Hana manusia laén nyang geupujoe akai lé Allah. Ha? Hana ureueng laén. Geutanyoe gèt akai payah tapeugah-peugah bak gob. Takheun mangat hai, ka peugah-peugah bak ureueng lah, lôn gèt akai. Teuh lewat lôn, asai ka lewat lôn ka peugah lé, nyan gèt that akai, ka peugah, nyan ka peugah, na ka deungoe ka peugah. Jeuet bang, ha, apa pèng 50. Ha, singoh bi pèng 50 peugah tapi, nyan tuwoe jok hai peugah lé. Tapi akai Nabi teungku diakui oleh lawan dan kawan. Lawan juga mengakui, bèk neupiké hana neuakui. Hai tem iman sagai. Bukti jih hadirin berbahagia, oh watèe dihardik, watèe diilanya Nabi Muhammad lé Abu Jahal. Dia jahati Nabi Muhammad. Tapi Nabi tidak membalas dengan kejahatan. Bahwa beuteuingat lam prinsip udép Nabi, beliau tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Hana. Nyan akai Nabi, ha? Walaupun geuh kafé geuh han. Ikheun lé aneuk buah Abu Jahal. Meunyo takira-kira cit geuh Muhammad ngon boh tanyoe. Meuhai jeuet kheun ikeue Abu Jahal kon itrom ni. Diakui teungku, hai meuiman sagai, meunyo akai diakui geuh. Meunyo ka geunyatakan geuh lé Allah, hana mungken teungku manusia nyang normal jak lawan Allah. Beupakiban hadirin berbahagia, neukalon dilét di Taif, dipucrok di Taif. Lagèe ureueng salah ipeugah Nabi Muhammad. Padahai geubela awaknyan teungku meutuah bèk geutot keu tungoe nuraka singoh lé Allah Taala. Padahai geupeuingat lé Nabi, "Jangan kalian, berhentilah kalian menyembah patung berhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal, dan sebagainya. Sembahlah Allah." Diejek, dihina Nabi Muhammad. Beliau sabar. Dipucrok geuh, geuplueng. Padahai teungku meutuah kon jeuet geudong siat, hana geuplueng. Geudong ju. Geugrak ju jaroe. Ya Allah, neupeutreun geulanteue meusaboh pakèt. Hantom singoh laju deungoe. Hantom hana singoh. Nyoe jinoe geumeudoa lé Nabi, jinoe laju trok kon singoh. Tapi ndak ada beliau begitu. Geutem plueng. Na beungèh Nabi? Hana beungèh. Pakon? Wajar, karena kebiasaan mereka macam mana. Nyang geujeuet tanyoe nyan ileumèe nyan tacok. Oh tapeurunoe gob. Nyoe dasar tapeurunoe. Bèk langsong neucok beungèh. Uroe nyoe neupeurunoe, uroe nyoe laju ureueng nyang neupeurunoe beujeuet lagèe droe, hanjeuet. Sabar. Hanjeuet tapaksa gob beujeuet lagèe geutanyoe. Payah, Pak. Mesti sabar. Na tahapan-tahapan. Maka Nabi geusaba, geumeudoa sagai, geulakèe bak Allah Taala keukuatan. Keukuatan fisik dan mental beliau supaya sanggup geuhadapi ata nyan. Kon geulakèe keukuatan teuh apoh awaknyan. Dan geumeudoa lom lakèe bak Allah, "Neubi lôn beusaba, ya Allah." Malah malaikat geutreun geutawarkan bantuan, "Muhammad, tinggai takheun o lé gata. Putra lôn kheun o, takheun o mantong jeuet buet lôn, lôn copot bukét-bukét Taif akan." akan saya copot dari induknya. Mahon mé, lôn keuneuk tempatkan, lôn peuduek ateueh ulée-ulée awaknyan. Bah musnah banmandum. Mereka tidak sopan terhadapmu. Putra geujaweueb lé Nabi, "Tidak, jangan. Saya diutus oleh Allah bukan untuk membunuh manusia." Tapi awaknyan hana gét keu gata, mereka tidak paham. Mereka tidak mengerti siapa saya. Awaknyan hana ituri lôn. Geuleueng jaroe geumeudoa lé Nabi, geumeulakée bak Allah. Padahai ilét ngon aneuk batée ilét. Lagée ureuëng salah ilét. Seolah-olah bak lé geupeubuet desya, bak lé geupeubuet salah, nyang meunan. Geuplueng Nabi meutuah. Ya Allah, selamatkan mereka. Mereka tidak paham visi misi saya, Tuhan. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan petunjuk buat kaumku, mereka tidak tahu apa-apa. Hana ituri lôn, ya Allah. Tapi lôn yakin, ya Allah, bak saboh saat singoh, mereka nanti pada saatnya akan sadar. Awaknyan mandum akan diikot. Diikot agama nyoe. Meunyoe memang uroe nyoe hana diikot lé awaknyan, aneuk awaknyan, cucu-cucu mereka suatu saat nanti akan diikot agama nyoe. Ya, makanya geupujoe oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sesungguhnya gata Muhammad gét that akai. Allah nyang peugah Nabi gét akai. Nyang keujeuet tanyoe mé meutuah, taikot ureuëng gét akai. Taikot, meunyoe gata cinta kepada Allah, taikot lôn, geupeugah lé Nabi. Ha? "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Meunyoe gata mandum cinta keu Allah, taikot lôn. Meunyoe taikot lôn, Allah geucintai gata. Ya meunan. Maka peubuet nyang gét nyang itatanggung jaweueb singoh di akhirat. Seumayang meunan cit, Bapak Ibu nyang berbahagia, jaroe 10 lôn ngon ulée mengajak syedara-syedara meutuah bak malam nyoe dengan harapan talakée doa beugeubri jroh lé Allah, ndak ada niat macam-macam nyang untuk mengejek, menghina manusia. Nyoe na di antara keluarga geutanyoe nyang hana yakin ibadat, han item seumayang, yue seumayang ayah meutuah, supaya leupah tanyoe ngon Allah nanggroe akhirat. Menyuruh dengan sabar dan tabah, dengan bahasa yang santun, beugét bahasa walau ngon aneuk, bék gasa-gasa. Jangan hinakan anak kita nyang geuyue lam agama, muliakan anak-anakmu. Akrimu auladakum. Tapeumulia aneuk-aneuk gata. Wa ahsinu adabahum. Baguskan adab mereka. Kiban cara tapeugét adab awaknyan beugét, geutanyoe nyang peugét adab nyoe nyang peunoh adab beumeuadab. Han mungken ipatéh lé aneuk adab nyang peunteng, meunyoe ureuëng peunoh adab hana adab. Meuseu ayah hai geuyue seumayang aneuk, gét cara tujuan beugét, cara geuyue hana gét, han berhasil pak meutuah. Meunyoe hana patéh nasi praktek, aneuk jiôh ngon tanyoe. Di tawoe tanyoe bingkeng-bingkeng, sabe bingkeng, lam bingkeng sabe-sabe, ibai teurimong lé aneuk. Enteuk tayue seumayang, kon tayue seumayang, taponih. Hana keu seumayang? Ha, nyoe meunan, nyoe bertanya. Hana keu seumayang? Kalimat teumanyong nyoe nyan. Tapi hana soe jaweueb meunyoe nyang peurayaan. Inoe hat hana keu seumayang. Ha, kalon. Teungoh imat tima ya tui seumayang, tima-tima reuet. Kiban jih tayue, neuk ka diazan, ka trok watée meutuah. Bang galak deungoe. Meutuah. Ho ka neuk boh até mak. Mupat lôn mak. Azan neuk meunasah bék lé meu'en layang-layang. Gét mak. Nyang bahasa nek tu tanyoe jameun nyan. Ureuëng Aceh jeuet tuwoe nyan, nek droe, nek lôn tuan lakée mah ya. Nek tu tanyoe, walaupun aneuk ka salah ipeubuet, bak ujong kalimat meutuah itu biet kalimat, jeuet tanyoe bak ureuëng awai. Sidroe aneuk miet, aneuk dara iwoe meugrib, watée nyan tabu that di Aceh nyan. Hana siuroe nyoe nunggu meutuah, karab meugrib sigoe teuk iwoe pih hana that masalah. Tapi meunyoe jameun meugrib mantong iwoe, geudong bak pintoe, inoe hat kawoe aneuk meutuah. Ha. Bak ujong meutuah, palak-palak geuh. Alah hai aneuk meutuah, inoe hat kawoe, kah inong hai aneuk meutuah. Aneuk bak ujong kalimat. Contohi mereka bahwa nenek-nenek kita dulu punya bahasa yang santun. Maka lôn harap bak mak-mak lôn nyang ka tuha bak lôn, kak lôn nyang leubeh tuha bak lôn, dan adék-adék lôn nyang ka meurumoh tangga nyang na aneuk, gunakan bahasa yang santun kepada anak-anak, supaya anak-anak segan kepada orang tuanya. Ya, segan ku, ha? Ayah sopan, mak sopan. Aneuk tanyoe ka rayeuk-rayeuk, ka SMA, ka kuliah, bak dayah. Nyan teuduek peue peugah? Bahagia that tanyoe. Walaupun tanyoe hana kaya-kaya meunan kak ah. Ayah geuakai, mak geuakai. Bahagia tanyoe. Salah tapeubuet hantom meuteunak teuh. Iseuôt adék, mak na geujak beuet, ayah pih yakin geujak beuet. Nenek tanyoe memang na geudeungoe iéleumé. Bahagia tanyoe. Nyan bahagia. Tapi meunyoe bingkeng, laén lom peugah. Bingkeng that ayah. Kok geutem mak tanyoe jameun nyan? Peue hana agam laén, ikheun lé aneuk. Seuôt adoe peugah lé nèk, mak tanyoe tergila-gila ngon ayah jameun. Pakon meunan, awai-awai gohlom meukawen ngon mak, kok hana bingkeng. Nyoe geupeubingkeng droe kah meutem. Ha, karena ayah jameun tampan that, ganteng that, nyang geujeuet mak tanyoe sampai mumang geuh. Iseuôt aneuk nyang tuha lom keu na meudeh. Bèk ngon gobnyan ngon meukawen, keu na ureueng-ureueng agam laén. Iseuôt aneuk miet nyang leubeh carông saboh lam kawan, meunyoe geumeukawen ngon awak laén, awak laén lahé kon tanyoe. Ha, alam. Nyan mandum gara-gara sikap ulèe. Ya? Jadi nyoe akai dah tanyok beugöt. Ya, terutama bunoe tapeugah akhlak ngon Allah, ya, suara azan sahuti meunyoe tanyoe beutôi-beutôi ada berbahagia, deuh iman geutanyoe nyan, nyan tergores lam até teuh, meuri bak até teuh, uma gohlom seumayang. Dalam pergaulan hari-hari tanyoe cuba ngon jeuet gohlom benteng-teng gob tersinggung, ngon kalon mantong. Ka lheueh diazan, ka iqamat dan sebagainya, hana meuri susah geumiyueb. Tapi na ureueng lam kawan susah, cék-cok, tapeugah haba han timang lé, geupeugah haba tanyoe han timang, tanyoe peugah haba han timang geudeungoe. Dok tatanyong deuh. Beupeue lé dari bunoe sang lagèe hana nyaman goe, kengkot goe bandum, peue teuma na. Gohlom lôn seumayang leuhô lôn. Nyan, ka lôn tanyong ka deuh. Apabila sidroe-droe manusia, watèe gohlom geuseumayang, ka trok bak watèe peue maghrib, peue asa dan limong bak watèe nyan. Gohlom geuseumayang seumeuntara watèe ijak aju, meuri geulisah, geulisah kon ata geupeugöt-peugöt, nyan seumayang ka iduek bak tuboh nyan. Nyan meunan cara nilai. Ha, ladôm-ladôm mana na, geupeulewat-lewat laju pura-pura na teupeue. Ladôm malah lagèe azan meunurot béré ata azan, deungoe sie. Lheueh seumayang gob baru tanyong deuk, na ibang kah? Nyang kayém lam gampông nan, gampông toh, nyan bèk tanyong balum pat. Lam gampông muka jih. Ka lheueh seumayang gob baru mulai tanyong. Na ibang kah? Ka lheueh ibang. Beujeulaih that jih azan. Hana teuntèe jeulaih ureueng deungoe. Tapi meunyoe pengumuman bantuan, hana jeulaih ureueng peugah. Jeulaih ureueng deungoe. Hana patéh, inoe jeuet tes, beurangapa jeuet tes? Gampông ureueng peugah jeuet tes. Nyang maksud pengumuman bantuan hana jeulaih ureueng peugah, mulo-lo, meukeulidô lidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, meunan maksud tu. Pengumuman peugah Pak Haji singoh na bantuan. Wan mantong deungoe beh breuem tu. Beurangapa meunan? Nyang kon haba bohong, kon haba guyonan. Neuteh meunyoe kon. Tapi azan diabaikan. Ya, nyang keudua, soe mantong peumimpin lam gampông lakèe meu'ah jaroe 10 tu ulèe. Tokoh-tokoh masyarakat, usahakan masyarakat rakyat nyang beudé ibadat, beudé seumayang, mangat glah droeneuh cut bang tuah. Bèk meungeue-meungeue lôn peugah nyoe. Mangat glah droeneuh. Karena pakon? Karena kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi. Bèk anggap nyan, peureukeuen angén lalu, brat that. Beuneuh-beuteh brat. Payah tegur. Payah jak saweue u rumoh, nyang na seumayang. Tapi bahasa geupeugah bunoe beugöt, bèk kheun-kheun bahasa kuto. Beuitem jak banjara meunasah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Neupiôh Pak Geuchik, ho ya? Hai, na watèe 2 jeuem teuk ya gohlom maghrib, man roh-roh gampông lôn kalon raya ku. Soe nyang sehat, soe nyang hana, soe nyang sakét pruet, soe nyang jeuet jak meunasah kadang-kadang ceurik dan sebagainya. Neuduek lé Pak Geuchik neujak ie lé, neusa teuk neujak meunasah. Ci neupeugah meunan berhasil. Nyang bèk neulakèe teuk rumoh gob. Bahasa peugah, beuna maté. Bila peureulèe meunyoe ureueng meusigoe hantom ijak meunasah. Bloe saka-saka mé. Bloe saka, bloe ruti-ruti, bloe ruti silé, bloe amplop-amplop yôh. Péng gampông cok ju. Peugah beuna program, usul program. Untuk jak saweue-saweue ureueng sakét. Ka tajok ban tajak u rumoh, kadang ka ureueng inong ka geubuk, "Hai, hai, hai, Pak Geuchik, jak rumoh tanyoe. Peue na acara nyoe?" "Ho." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh, Pak Geuchik?" "Gèt." "Piôh?" "Gèt." "Peue na haba?" "Hai, ibu galak awak nyoe, droe sakét, buat saweue." "Peue na aneuk sakét?" "Nyang keuh tanyong meunasah aneuk, mungken sakét, mungken bukan." "Buat saweue, ilôn jeuet sakét rakyat ku." Nyan teungku dua, malèe-malèe nyan dua macam hasé jih. Peue dua macam? Meunyoe kon seupôt singoh laju jak meunasah, ka keuh ijak rumoh ilakèe surat pinah. Nyang keuh beuna. Nyang bèk tapeumalèe. Meunyoe han malèe deungoe hana dak peugah bak ureueng, ya, hana dak peugah ureueng. Bèk peuaéb-aéb gob. Han jeuet peuaéb gob, buka aurat syara teuh, geubuka aurat tanyoe lé Allah. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, meunyoe ngon ureueng bangai teuma, iteumé malèe teuh. Beumeutuwah lôn jih, iteumé malèe. Nyan meunan beusantun. Man pat tangieng contoh nyan Teungku Isri? Bak Nabi cit, karena tapeuringati uroe lahé Nabi. Meupadum bah watèe mantong sahabat hana meudiyeueng u meuseujid karena sakét meuhalangan, Nabi trok u rumoh. Geujak saweue teungku dua. Nyoe bak Nabi tacok contoh. Apakah Nabi kita mengejek, menghina? Tidak pernah. Hana geungejek-ngejek gob, hana geuhina-hina gob Nabi Muhammad. Makanya geuyue cok contoh teuladan bak Nabi, karena Nabi itu memang contoh, droe geucontoh, bukan hanya pandai memberi contoh. Nyang keujeuet tapeugah peringatan Maulid Nabi ada mauizah yang ingin kita petik daripada perjalanan kerasulan beliau. Hana dua teungku dua nyang geupujoe lé Allah Subhanahu wa Taala, bahwa Nabi geutanyoe ka gèt akai, bahwa Nabi geutanyoe jujur, digelar Al-Amin sebelum menjadi nabi. Gohlom jadi nabi ka ikheun Al-Amin lé gob, orang kepercayaan. Ya, Allah geupeucaya keu Nabi Muhammad sebagai rasul, bahwa Nabi akan jujur, akan bagus, akan sempurna dalam menyampaikan risalah Allah. Nyang keujeuet lam zikir peugah, "La ilaha illallah Muhammadun Aminullah." Nyang mana ureueng syik berbahagia. Eh? Gèt that akai Nabi geutanyoe. Maka jih geutanyoe mandum akhlak beugèt. Meunyoe gèt akhlak teuh, ho na tajak teungku diseunang lé gob. Ada hana ibantu teuh, hana diilanya teuh akai gèt. Bèk sakét até gob, nyoe tutoe jaga, narik jaga. Karena peugah lé Nabi, lisan yang baik adalah lisanan zakirah. Lisan yang senantiasa berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, subhanallah, masya Allah, astaghfirullah. Nyan bak babah teubiet, bèk teumeunak. Nyan bab teumeunak hana payah peurunoe keu ureueng, gèt jeuet walaupun hana jabeuet teumeunak. Jeuet ditasrif ladôm bagian teumeunak. Hana payah peurunoe tadi. Ha, beugèt kata-kata nyoe, karena setiap kata ada tulisan. Artinya na tulisan bak malaikat singoh geupeuleumah. Nyan ka udép lam donya. Lam 60 thon udép, 40 thon ka teumeunak. Nah, maka jih ureueng syik yang berbahagia, jaga lidah. Lidah yang baik adalah lisanan zakirah, supaya geutanyoe seulamat geuh. Atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Kembali keu haba bunoe lé that. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, keupeue geuujoe tanyoe? Karena na iman. Iman diuji oleh Allah dengan berbagai hal. Termasuk dalam kehidupan nyoe geuujoe oleh Allah. Geutanyoe nyoe kadang-kadang geubi hana mangat. Usaha hana berhasil. Geuneuk kalon geutanyoe lé Allah. Sabab nyan ka lheueh meutuléh teungku meutuah, walaupun tanyoe tameudoa, nyang geutuléh nyan hana teupeue tanyoe. Apa kehendak Allah? Kiban ka lheueh keuputosan Allah, hana teupeue tanyoe. Meunyoe bit dia ta-useuha uroe malam, uroe malam, tanyoe cita-cita beukaya, hana cit kaya, tawakal. Tawakal ala Allah. Hanjeuet beungéh-beungéh keu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sabab meunyoe lam donya nyoe, geudak keu kafé geubri lé Allah Taala, hanjeuet iri ureuëng Islam. Ha? Sabab na kata-kata teubiet lam masyarakat, meunyoe hana jak beuet, tapi lakée meu'ah ureuëng chik, meunyoe hana jak beuet. Pakon kafé-kafé kaya dum, geutanyoe ureuëng Islam dum gasien-gasien. Peue jeuet meunan lé? Peutuha na sayang ureuëng Islam. Ha, ba sidroe. Nyoe haba nyoe nunggu meutuah binasa teuh. Hanjeuet kheun nyan. Meunyoe lam donya sifeuet rahmat Allah mandum gaséh, mandum sayang. Hana seumayang, geubri raseuki lé mita. Ureuëng kafé geubri raseuki, kadang meutuléh cit jih kaya. Teutapi beda teuma bagi ureuëng mukmin nyoe. Oh, geubri lé Allah beureukat. Ureuëng hana ibadat geubri raseuki hana beureukat. Mana hana beureukat, hana roh bak buet geuh hareukat, beulanja nyan. Idroeneuh neujak u blang ngon ié ruoh, uroe malam neujak mita hana brat kaya neuh. Ha? Glah-glah neupajoh. Tapi meuteumé sisip péng beuh. Untuk seudeukah, keu dayah, keu aneuk yatim, keu ureuëng gasien, santunan yatim lagée bunoe, walaupun 50 rupiah roh, nyang kheun makna beureukat hareuta. Keupeue jai that meunyoe hana beureukat? Ban kalon na aneuk yatim jak beuet bak dayah. Meu'ah cakap dak peugah ka meuthon-thon jak beuet ija krong nyan tok siôn ka 3 thon ija krong nyan. Meupeurhatian droen. Neuk, enteuk watée ka balek u dayah ka jak rot rumoh beuh, rot rumoh wak ka jak neuk beuh. Peue na ba awak, pokok jih ka tamong rumoh awak siat. Itamong ka lheueh neubungkôh ija krong siôn. Nyoe pat neuk ka pakèk beuh. Hana kaya that nyoe. Makanya geupeugah lé dalam agama mangat bahagia, mangat seulamat di akhirat. Meuseudeukah laju deungon meutuah sampai kaya. Kiban sampai kaya? Dari hana sapeue na, dari gasien na meuseudeukah sampai kaya. Oh, geubalek teuh kalimat, bék meuseudeukah preh watée kaya. Ya, bék watée kaya barô meuseudeukah. Kadang gohlom kaya ka maté di kampung. Bi laju naseuhat keu gob. Peunoh laju agama keu ureuëng. Walaupun sikrek tateupeue. Bi laju naseuhat keu gob sampai malem. Bék tapreh malem barô bi naseuhat keu gob. Nyan teuh geubalek kalimat. Bék tapreh malem nunggu. Ballighuni walau ayah. Droe lam rumoh tangga jeuet neufatihah. Tes ureuëng inong na jeuet fatihah. Hana jeuet, peurunoe sampai jeuet geubri pahala lé Allah. Droe na meubahagia ka mulai neujak beuet, barô lhée uroe neujak beuet, tapi beuhe neupakat gob. Nyan memang brat tantangan. Peue bang neujak beuet? Kah barô lhée malam kajak, ka dakwah gob. Kan kajak droe keu ilée beutreb beu-ue keu ilée. Nyan saba. Nyan na rata gampông na meunan ureuëng. Walaupun mayang di TV tengok kadang-kadang ka teupeh tu kan. Lhée malam barô kajak. Hai, lôn peugah bang, nyan jak, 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 hana masalah. Ayak ju deh. Ka reutak kah ya peugah lôn. Nyan sabar. Eh? Karena tanyoe ileumèe teuh lagèe nyan, nyan dum nan cobaan. Nabi brat that tugaih geujok lé Allah, brat iman, brat ileumèe, rayeuk cobaan. Lagèe tanyoe, ha, hasé. Ya, meunyoe geutés lagèe geutés ateueh Nabi, nyan ka meuninggai laju. Ha? Tapeugah lawak laén, berhasil neupeugah awak laén nam 10 droe. Dek na pahala ureuëng beuet 10 droe. Ya, nyang ukuran pahala na bak Allah nyoe. Di akhirat baru tateu'oh. Inoe na teu'oh. Pakon hana teu'oh sinoe? Meunyoe sinoe donya nyoe hana geubeundakan pahala, di akhirat geubeundakan, geupeunyata. Ha, meunan. Di donya hana geupenyata, hana geubeundakan. Ci geupeugét lagèe beunda singoh. Nyan ata gata. Jéh ata gata. Ma pakon han geupeugét di donya meunan Teungku Yusri? Hana empat boh, hana meuhok mé lé geujok. Umpamanya, lôn peugah contoh. Na ureuëng meuninggai lam gampông, neujak bak ureuëng meuninggai, kemudian neupreh sampai geupeumanoe, sampai geuboh lam kafan, neuteumé seumayang, neumé u jirat, seuleusai baru neuwoe. Dek na pahala. Ubé Gunong Uhud. Ma meunyoe ubé Gunong Uhud ubé pahala, neupuwoe rumoh ngon phon puwoe. Trok rumoh lôn puwoe ho mé, pat buduek lé. Buduek ateueh rumoh, majak rumoh-rumoh. Nyang geujeuet balasan nyang rayeuk di akhirat, keunoe donya. Ha, ka. Ureuëng pakat beuet gob bunoe dek na geubalah, "Man da'a ila huda, kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Soe mantong ipakat gob bak jalan peutunjuk, ya pakat ya beuet ureuëng. Ha? Peurunoe jih ya pakat. Deungon bahasa gét lebih beuh, ingat. Mengajak tidaklah sambil mengejek-ngejek. Bèk neungejek-ngejek gob. Sabab pakon? Bèk meucureh pahala. Bunoe tujuan ajak beugöt. Bila peureulèe bèk lam kawan ramè malèe gob. Lam kawan nyan na ureueng laén nyang malèe gob nyan hôi meuklèh. Bila peureulèe bi kupi-kupi, bayeue rukok-rukok, nyan ka jadi. Ha? Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Nalah pahala bagi ureueng nyang pakat nyan seumpama pahala orang yang mengikutinya. La yanqusu dzalika, mubeuôk tan kureueng. Min ujurihim syai'a, daripada pahala mereka semuanya. Oh ma, jai that pahala pakat gob ureueng dua. Jai that. Neupakat cuba ngon awak-awak laén neupeuramè, pakat jak Jumat, neupakat jak meurunoe, pakat jak beuet. Tapi tetap lôn peuingat, gunakan bahasa yang santun supaya ureueng nyang tapakat nyan meunarék keu geutanyoe. Mangat patéh. Bèk mita paké lôn tapakat gob. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, soe nyang pakat gob bak jalan sesat, kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Nalah dosa bagi ureueng nyang pakat nyan, nyang peurunoe nyan, nyang ajak nyan, seumpama dosa orang yang mengikutinya. Deb na follower meunyoe keu lawét nyoe. Umpamanya na ureueng lam gampông hanjeuet main judi, tapeurunoe tanyoe. Sehingga tanyoe na murid bagian judi 50 droe. Hana teu'oh meujudi, hana teu'oh bayeue, hana teu'oh peusompeng, hana teu'oh nyoe, hana teu'oh jih. Sampai paséh, sampai jeuet keu gurèe judi jih. Ya, gurèe syik jih tu, tanyoe. Ubena dosa-dosa peunjudi bunoe 50 droe. Nyoe peugah, ada meureubagai keusyara lôn soe-soe nyang tem deungoe. Lillahi ta'ala, ndak ada niat macam-macam. Mangat jeuet keu peulajaran keu droe dan keu ureueng deungoe. Syara meutuah, meunyoe tanyoe ka dosa sidroe, bèk tamah dosa gob. Dosa droe hai tatanggong. Tatamah ata gob dum syara meutuah, kadang watèe nyan maté teupeugah. Nalah dosa ureueng nyan seumpama dosa orang yang mengikutinya. 50 droe ureueng carông, bagian sabu-sabu karena tapeurunoe tanyoe, bagian judi karena tapeurunoe tanyoe, bagian judi online karena aplikasi nyang tapeurunoe lé tanyoe. La yanqusu dzalika, mubeuôk tan kureueng, min asamihim syai'a, daripada dosa mereka semuanya. Syara meutuah. Meunyoe na, aba meunyoe na nyan biasa geu pakai. Meunyoe na di antara geutanyoe nyang na teulibat dalam buet judi, hentikan segera. Sigohlom malek maut geuhentikan nyawöng teuh. Bak saat nyan kadang maté teuh hana meuteumé tobat syara meutuah. Katakanlah meunang péng nyan tapuwoe u rumoh, tabloe makanan, tabloe breueh, tabloe eungkôt, tabloe bajèe keu aneuk miet, ndak ada faedah. Ipajoh jeuet keu darah gapah, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap harta, setiap asoe nyang timoh daripada harta nyang hareuem, judi bunoe hareuem, maka untuk asoe nyan neuraka nyang leubeh layak. Ipajoh asoe nyan, sayang aneuk teuh. Nanti malam ikat lé nyamok tatôb ngon ija, tapi tabi kumpul neuraka singoh di akhirat. Hentikan segera kalau ada. Lakèe meu'ah, beureuet that-that. Mesti disampaikan supaya pakon, bèk dosa kamoe akan undang. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Khamar, arak, judi dan sebagainya, maisir. Maisir nyan bahasa Quran. Ya, ya. Judi bahasa geutanyoe. Jameun keu loteri. Ha, na si ureueng kheun kimar. Di Arab, kimar, judi. Nan barang peue jeuet lagèe nan musang, ceurapèk, majeue. Buet deuh peue pajoh meunoe. Nan barang peue jeuet iboh nan lagak-lagak. Buet galak. Rijsun nyang bak ujong jih. Dosa rayeuk. Min amali syaitan, amai syaitan nyan syara. Fajtanibuhu, tapeujiôh lé gata. Kiban geupeuingat lé Allah, karena sayang deungon geutanyoe, nunggu bèk meuraba-raba singoh, bèk sampai geuteuk lam neuraka. Geupeugah inoe donya ka peujiôh meutuah. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan gata mendapat kemenangan di akhirat. Meunyoe ka trok lam neuraka peue lom nunggu meutuah. Kiban kondisi lam neuraka nyang hakiki gohlom takalon, wallahu a'lam. Tapi Tapi enteuk geupeugah lam Quran, geumeudua tanyoe tamong lam neuraka, hana maté-maté lé lôn gok-gok ya. La yamutu fiha wa la yahya. Hana maté-maté tanyoe lam neuraka. Wa la yahya, hidup pun tidak. Bahkan setiap kulit yang terkelupas akan kamoe gantoe dengan kulit-kulit yang baru, peugah lé Allah. Untuk apa? Liyadzuqul azab. Supaya dirasa azab, geupeumaklum azab lé Allah Subhanahu wa Taala. Payah mo ba-e singoh di akhirat. Wahai orang-orang yang tertipu, wahai orang-orang yang sehat, tertipu dengan kesehatan, renungkanlah, banyak hamba Allah yang meninggal tanpa sakit. Wahai anak muda, aneuk-aneuk lôn para pemuda, jangan tertipu karena anda masih muda. Paling ramé ureuëng meuninggai mantong muda. Bék tertipu deh. Ingatlah, ya, bahwa udeb nyoe untuk maté. Maka teupeugah bunoe nyang iya itu adalah udeb lé maté. Mulai dari alam barzakh. Keupeue teungku geutalkin, keupeue geupeuingat? Nyan meurumpok iéleumé nyan. Keupeue geupeuingat geutanyoe? Nyang geupeuingat artinya berarti na masalah nyoe. Meunyoe kira-kira alam kubur na masalah, padahai na geupeuingat. Nyan logika bicah, ulée bicah. Geuduek teungku bak kubu. Oh, ka pulan bin pulan. Nyoe gata uroe nyoe ka tatinggai donya, tapeunab akhirat. Nyoe keuh terakhir udeb gata lam donya. Nyoe keuh nyang kheun udeb. Udeb toh, udeb lam kubu nyan nyang kheun udeb. Nyan terus udeb bak jurông dua. Ma udeb lam donya beuratakan faniyah, hayalan. Nyan udeb peue nyan? Baqiyah. Meunyoe meunan pajan geukheun geumulai udeb? Hidup mulai ketika menghembus nafas yang terakhir. Watée tanyoe ka teubiet nyawa, nyan baru mulai udeb. Udeb nyang kiban? Hayatul baqiyah. Maka geupeuingat teuk, nyang inoe siat teuk trok malaikat bak gata meutuwah dua droe. Geujak teumanyong bak gata, tajaweueb lé gata ngon lidah nyang paséh, itiket nyang sahih. Geupeuingat lom lé Teungku Imum atau siapa pun yang mentalkinkan mayat. Bék iya-iya teubeuh. Ha. Karena malaikat nyan makhluk Allah cit saban ngon tanyoe. Hana saban ko. Hana saban. Malaikat hana peubuet desya ban cara saban. Malaikat hantom na geujak reuloh-reuloh boh kayèe gob, kacok ôn plam gob. Tanyoe kadang masalah donya na meunan pula timon tan panen na tanyoe. Ha? Baru teuk hana ada pula, tapi meudua boh na ada pajoh, dia jak bateueng ada kau ada pajoh. Pane saban ngon malaikat. Ada makhluk nyan. Nyang lôn peuingat bak gata bék iya-iya teubeuh. Nyang geutanyong, "Ma rabbuka?" "Allahu Rabbi," tajaweueb. "Wa man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." Baru jeuet tajaweueb, meunyoe lam donya na hubungan ngon Allah, na hubungan ngon Nabi. Kok tiba-tiba sebut nan Allah dan Nabi, dulunya kita tidak pernah dengar? Ya, logika jih. Watèe geutanyong bak gata, "Wa ma qiblatuka?" Tajaweueb, "Al-Ka'batu qiblati." Masa lam donya na pernah taadab kiblat? Maka supaya geutanyoe seulamat, salatlah sebelum anda disalatkan. Seumayang, yue gulai seumayang lé gob. Maka nanti tadeungoe bunoe suara azan nyang dipeugah bunoe. Ha? Beudeuh tadeungoe ngon dua. Le lam donya ureueng hana ramé deuh deungoe azan. Adak meudeuh deungoe ka peunoh meunasah, peunoh meuseujid. Lagèe dipeugah bunoe ureueng tuha-tuha, ya, lam tujoh dua pulang suboh. Suboh azan di ureueng tuha, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Soe jah. Suboh tanyoe raya su jeuet keu ubeuet, pulang ureueng ubeuet su. Suboh peungaroh su tanyoe boleh dapeudoe, ni tes meunyoe ka. Pada jai ie kulah lé dua boh tima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sang-sang keu ri moto bak jalan tu. Aneuk muda ayue lam gampông. Nyang lagak-lagak su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suboh hana peue meuirama that meudeh meunan, jong hi-hi teudi ujong. Mak teuingat keu manyét ureueng. Teuingat kuburan. Nyang masa nyan meurasakan dam seumayang, muka ka sakét lam dikaéh ka meunyeusal. Ya Allah. Nyang teuingat sakét deuh tadeungoe. Memang han teungeut-teungeut peunyakét, nyang peunyakét han teungeut. Meurasakan geuh that teungeut, hana sakét-sakét, meugroe-groe, makai bang. Geupruh lé. Malam nyoe geuh that geuh deungoe, kareuna geuh nyang teungeut hana teungeut. Pakon hana teungeut-teungeut? Kareuna peunyakét-peunyakét han teungeut. Nyan seudeh that meunyoe beureukam dan seumayang. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah, beupuléh, nyoe puléh nyoe kujak, ya Allah. Geuseuôt malaikat, kuturi kah? Kuturi teuk. Ha? Maka jangan mudah-mudah tinggal sembah. Peue hai neusambong nyang lé? Sambonglah, bèk meuri bangai gob. Bèk mudah-mudah tinggal sembah. Kunang-kunang terbang melayang, sedang terbang tertimpa duri. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Itu kan merugi diri sendiri. Droe rugoe. Ha, droe rugoe. Hana seumayang, hana rugoe Allah. Allah geuyue tanyoe keuneuk uji, na syeuruga, na neuraka. Meutanyoe lé ureueng, ma meunyoe ureueng yakin seumayang, pasti syeuruga Teungku Yusri. Nyang pasti-pasti hana bak manusia. 100% nyan kon milék manusia. Nan peugah bunoe, la'alla. Lam kalimat nyan, meujeuet ureueng dakwah pih pakai la'alla. La'allakum tattaqun, la'allakum turhamun, la'allakum tuflihun, la'alla. Ada harapan, mudah-mudahan. Peugah buet pasti. Nah. Tapi na harapan, rayeuk harapan ureueng na ibadat asoe syeuruga. Sabab Allah geupeugét syeuruga cit keu ureueng takwa. Meunan si ureueng peugah, meuseu meunoe Teungku Yusri. Ureueng taat geubalek lé Allah Taala, geubalek meunoe. Ureueng taat geupasoe lam neuraka, ureueng maksiat geupasoe lam syeuruga. Jeuet. Na ureueng cit teuma nyang lagèe-lagèe. Ureueng-ureueng na reuncana beu seumayang. Hai, jeuet. Peue sabab jeuet? Hai syeuruga ata Allah, neuraka ata Allah, geutanyoe pih ata Allah, kiban-kiban na peue ka jeuet, hak Allah nyan. Ha, ha. Man peurtanyaan jih bunoe. Man na neuteumé dalam Quran meunan bahwa Tuhan singoh akan geupasoe ureueng maksiat lam syeuruga, ureueng taat lam neuraka, na neuteumé droeneuh? Hai, hana takira-kira ilôn. Soe geuh pikeran droeneuh ngon ileumèe Allah lam Quran? Pajan phon Tuhan ka sulet? Ndak ada. Itu logika kita itu. Hana deungon meunan. Allah Subhanahu wa Taala geupeugét syeuruga keu ureueng bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Cuma pakon jih han pasti, han pasti karena gohlom teuntèe beutôi ibadat teuh. Hana pasti dong, kadang hana ikhlas. Kadang lam seumayang, teungoh lam seumayang, ada tahu apa yang bilang seumayang. Mita aneuk kunci Honda, nampak ka tapeuduek pi lam seumayang meuteumé. Ha, nyang pike keudroe meunyo ka. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya. Baru wajjahtu wajhiya, bom itu ujeuen. Cukôp teuga aju sigoe rot ujeuen, teuga tulo aju ujeuen. Meuteudong seumayang. Ha, rot kukuk ija meunoe. Lillazi fataras samawati wal ard. Ada na gobnyan pinuha nam tateupat meudeh kan jeuet kue ija-ija geuseumayang cit that meudeh tu ija sa kop jai ka tapeugah haba lam seumayang. Geukheun lé Allah Taala, tapeuduek buku-buku jih deh malaikat bèk tuléh lé. Pakon ya Allah, teungoh seumayang, teungoh ipujoe lôn, teungoh ikueh ja. Nyang keujeuet geuyue meulindong bak Allah. Geupeurunoe doa lé Nabi, "Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsya." Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh hai Po meutuah daripada hati yang tidak khusyuk. Meunyoe hati hana khusyuk, cupa ibadat. Koh naleueng teungoh seumayang. Kana bunoe teuh tuwoe koh naleueng, leumo ka teudong-dong, waboh ngieng teutanyong ngon. Dak jih peugah ba jih kheun, hana peunah sang droe seupôt nyoe. Jadi teuingat dalam seumayang Maghrib. Teungoh seumayang Maghrib, teungoh baca Fatihah, teungoh teuingat. Hana kukoh naleueng nyoe. Padahai lampu sampéng kot jan naleueng, deuh kukoh nyoe, ka takoh naleueng nyoe. Nyan harôh taakui jujur, beujujur nyan ku. Hai, masalah maséng-maséng kan, main peugah-peugah pada nyan. Kan? Ureueng inong tayong umpamanya. Neuwoe droen teulat. Teulat neuwoe, ureueng inong deungon seumayang. Neubuka lé pintoe, pintoe kunci lam dalam, nyan kiban seumayang ureueng inong. Jeuet tanyong, ikah kiban peurasaan watèe klakson honda lhèe goe na piôh-piôh, droe teungoh baca Fatihah lam seumayang. Sinoe, kiban jaweueb nyang keu nyan. Na nyang imamoh igoe-igoe ureueng inong deungon seumayang. Inoe hak sapeue keuwoe. Seumayang hantom baya. Inna sholati wa nusuki. Beuikhlas beribadat. Jadi Bapak dan Ibu yang berbahagia, man beukhusyuk 100% nyang meuteumé. Ai, meunyoe hana, han geupeugah hana, tetapi meunyoe tanyoe sang untuk ulak 100% payah. Meubacut ingat. Tri geulanteue ni miak geulewot, teudong nafah lam seumayang. Na pernah sigoe Saidina Ali bunoe. Geupeugah bak Nabi, "Ilôn han teuingat sapeue ya Rasulullah lam seumayang. Ék lôn beutheun." "Beutôi?" "Beutôi." Sie seumayang dua rakaat seumayang bubek teuingat sapeue-sapeue luwa seumayang, lôn bi jak krông sikrek. Dari nanggroe pulan nyang lagak that. Seumayang jih Saidina Ali. Seumayang rakaat peurtama beureh sapeue tan teuingat. Bak rakaat dua teuingat. Amdeh bèk jak krông nyan. Lheueh saleuem geupeugah kan, kiban geudeng lé Nabi. Teuingat bunoe Rasulullah amdeh bèk jak krông nyan. Teuma ék cupa seumayang, ha, nunggu. Nyang peunteng bèk sampai gadôh putra nyang deungon baca. Bèk sampai meunoe, meupeuduek nyoe, meucok bab laén lam seumayang. Nyan, nyan jeuet. Bèk sampai neubayangkan geungkot, neupiôh seumayang, ka lheueh neucroh ureueng eungkot lam seumayang. Nyan, nyan jeuet. Meunoe geupuwoe teulat eungkot lé ayah neumiet, enteuk neubayangkan ka lheueh neupisieng, ka lheueh neugoreng, dan ka lheueh seumalam adoe, seumalam adoe lam seumayang. Itu yang tidak boleh. Ya, meunan. Penting khusyuk lam seumayang. Nyang keu meulindong bak Allah. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsya, wa a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh daripada ileumèe nyang hana manfaat. Nyoe nyang yo lom tanggong jaweueb. Ilmu itu mesti ada faedah. Na manfaat untuk tapeurunoe gob. Kiban cara ileumèe mangat na manfaat, Teungku Yusri? Ileumèe lé tamita bak gurèe, gurèe beumangat até keu geutanyoe. Kiban cara beumangat até gurèe, itanyoe seumatéh ka bak gurèe. Taat. Bèk-bèk geuyue taroyong meugah sigoe minggu keudeh na tabalek dan tapeugah bak ma, "Hai, tajak-jak u blang inan." Abeuet inan yue jak u blang, bak ma ukon dan yue jak u blang. Peunyakét ayue ma ada nyang meublang that. Nyan na bang ayue. Bèk meunan aneuk meutuah, lôn peuingat bak gata bèk. Bèk-bèk ék tapeubuet geupeurunoe mandiri bak dayah-dayah. Peurunoe skill, maka jih ureueng dayah rata-rata enteuk geuwoe gampông lé geubeuet, kon ileumèe tok geubuet, kalau rakan-rakan lôn, kon ileumèe tok. Trok gampông makanan meja ka teuhing pha meunan jeuet beuet. Senter kontak jeuet beuet. Bagian listrik meukalon bak dayah. Jeuet dari gurèe-gurèe seumeubeuet, hana peue lé, jeuet lôn peugah, jeuet. Geupeurunoe baju teupeu lé gurèe, karena ka meusapat ubena ahli keunan. Meukalon jeuet, geupeurunoe mandiri. Bèk sagai-sagai. Nyang keun-keun pikiran nyang negatif keu gurèe teuh, karena nyang geuazeueb lé Allah di donya. Oleh ureueng syik, ureueng po aneuk beugoe hubungan ngon ureueng peurunoe aneuk gurèe. Nyan efek ni, meuefek tu. Maksud tanyoe, hamé takalon gurèe nyang peubeuet aneuk tanyoe. Nyan meuefek keu aneuk tanyoe, han beureukat ileumèe. Nyan, Nyan jeuet dicuba. Tapi lôn yakin mudah-mudahan hana meunan aneuk-aneuk lôn teutap tanyoe keupada gurèe teuh takzim. Sabab geubri ijazah nyoe, arti ijazah geurestu ileumèe tanyoe. Beureukat. Ka jeuet woe gampông, aneuk meutuah, peubuet lagèe ileumèe ka geuteurimong bak dayah, kemudian seumeubeuet bèk tuwoe. Nyan sikrek. Geuh, nyan manfaat. Seulamat. Takzim keu gurèe meuteuntèe geubri ijazah. Takzim keu nang bah neubi hareuta. Takzim keu Nabi neubi syafaat. Taat keu hadarat, insya Allah neubi syeuruga. Insya Allah. Payah pakai insya Allah. Hana jeuet. Ya. Seumayang aju bi syeuruga kah? Untuk oleh malaikat memperkatakan syeuruga. Nang jeuet meunurot peugah la'allakum, geupakai kalimat kata la'alla. Ada harapan. Meunoe cut bang. Ikheun lé aneuk bak ma i rumoh, aneuk droen atawa aneuk lôn. "Mak, peue na neuk?" "Neubi péng lah keu lôn 200 ribèe, iwoe dayah." Hai, cukôp sayang teuh keu aneuk teuh beuet. Mandum dak droen hana payah lôn sayang, sayang. Tem ya beuet. "Neubi ayah péng lôn 200 ribèe nyoe pri beuet 3 minggu." Keupeue neuk péng, amai meu'en siat keudéh ban Aceh, ngon-ngon, jak babah ngon siat. Neubi meu-200 ribèe, kadang baco-baco ban unda deuk na ngon lôn tempé, meunan-meunan lah. Kheun lé mak hana péng neuk. Weueh that mak teuka lakèe sigoe-goe, hana péng mak. Pajan mak kajak neuk? Reuncana eunteuk seupôt singoh kajak jeuet. Pakon singoh mak? Ayah ka geuteubiet meunoe meungoh mita raseuki neuk. Geuwoe biasa meugreb. Kadang na raseuki, singoh beungoh ka jeuet kajak. Kadang na raseuki. Kapreh wayah lé. Apa itu namanya? Harapan. Ateueh peue geupeutanggong harapan? Na usaha. Meunyo hana usaha, pat tapeutanggong, ya? Kapreh woe ayah neuk, itulah harapan. Na taibadat, na seumayang, peubuet surôh, peujiôh teuga nyang larang Allah hana takeureuja. Na harapan tamong syeuruga. Pakon jeuet takheun na harapan? Karena Allah geumeujanji ureueng taat lam syeuruga. Nah, nyang saboh. Ka. Keu geuh cit mak, insya Allah lôn tuan preh ayah. Ka meudoa neuk beuna raseuki ayah keuh. Ada harapan. Ya, ni miet rumoh laén, meunan sit lagèe jih, lakèe sit bak mak, sapat-sapat beuet. Mak neubi péng keu lôn 200 ribèe, lagèe ngon lôn kan, lakèe bak mak. Jak u banda singoh kamoe meu'en-meu'en tiga, meurumpok ngon-ngon. Alah, aneuk meutuah hana péng. Hana péng mak hana. Man kheun kajak singoh kapreh woe yah mita raseuki hana. Pakon hana kheun meunan, yah hana kajak tho. Yah. Mak lah kan. Yah IBS. Bawa tu. Péng rukok mantong geupreh ungkoi pula padé gob bak inong. Nyang keujeuet nyang ureueng chik di peugah meunan bèk beungèh-beungèh. Tanyoe agam, nyang wibawa geutanyoe maruah pun beutôi beuh. Kalau pitoe droe nyoe, barang gasoe peue droe peue lôn. Meunyoe kayém tapajoh hareukat ureueng inong, nyan hana yum neulam rumoh tangga. Teulat iwoe awak inong sigoe neusideuek, neusideuek. Inoe hat kawoe, sineuk keu meunan. Ma rukok jibloe sabe. Ikheun lé ureueng inong, peue teuma? Inoe hat kawoe, peue teuma? Peue? Kutampa keu sigoe, syin tampa. Meunyoe neutampa lom, mulai lheueh bu untuk meugreb, aneuk jaroe piep bèk lé rukok. Karena kita nggak punya wibawa. Sabab ci ureueng agam peutanggung jawab rumoh tangga, peutanggung jawab nafakah. Nyang keujeuet han jibeuet ureueng maruah. Jibuat sui deungoe di meunyoe rumoh. Geula na miet, "Ayah, na péng jak sikula." "Pacoe neuk?" "Ayah, jajan jak beuet." "Bak mak ka lôn keubah péng." Nyan meunan. Nyan di mak pih seunang karena bukan peucaya sebagai bendahara rumoh. Kasir lah. Woe mita raseuki ureueng agam jok péng bak ureueng inong. Bèk neusiek neujok. Bak péng 50 singoh beungoh. Nyang kok-kok inan, breueh-breueh inan, minyeuk-minyeuk inan, sabon-sabon inan. 50. Geukheun lé ureueng inong, mulai singoh droeneuh bak dapu lôn mita raseuki. Bèk ka salah kaprah deh. Padahai peunanggung jawab lam rumoh adalah geutanyoe agam, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, nyan saboh paseue. Di paseue nyang laén geupeugah lé Nabi, ar-rajul, bermula lelaki itu, ha, dia beurée-beurée, kok meunan ngon bubuet di balai. Ha? Peue lelaki nyan? Nyan adalah pemimpin dalam rumah tangganya. Ra'in fi ahli. Wa mas'ulun an ra'iyatih. Na tanggung jaweueb singoh. Bèk balek teh. Ma ureueng inong, al-mar'ah, bermula ureueng inong. Ha. Mar'ah, mar'atun. Ureueng inong, ya. Nyang pemimpin, ya, ra'iyah. Di mana dia ra'iyah? Fi baiti zaujiha. Dalam rumah tangga suaminya, nyang pemimpin. Ma leubeh padub? Nomor 2. Peukeuja nomor 2, bunoe karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bèk lawan-lawan, bèk lawan-lawan ata Allah. Man gobnyan tamat SD, udah jak sikula, Teungku Yusri, ilong nyoe sarjana. Mampu urusan, man? Ka rendah kan nyang, uroe jih watèe hana jadi meunikah, meurangkasoe jih agoe. Ha? Ureueng inong han jeuet peugah-peugah nyan. Droeneuh beukuato lé lôn, karena droeneuh tamat SD. Lôn tamat SMA atau lôn sarjana. Nggak boleh kalau mau masuk syurga. Ureueng inong syurga yue dapat akhé lakoe. Watèe ka keuneuk meukawen, nyoe hôi saya, yue dapat akhé lakoe. Ma lakoe lagèe-lagèe nyan. Apa lagèe nyan, mantong yue meukawen lakoe lagèe nyan. Ka ngon judi sabe, mantong yue meukawen ngon ureueng judi. Nah, maka nanti kami kisah meunan lôn peuingat lom adoe meutuah. Bèk na alasan meurangkapeue jih. Bèk na alasan nyoe alasan jih kan. Ilôn gli deungoe ngon ka disahkan pulom iteubiet fatwa MUI nyan bahwa jeuet domino nyan. Ilôn aneuk miet nyang kureueng ileumèe sah hana cocok. Sah. Hana cocok. Sabab nyan walaupun kon judi, nyan mukadimah judi nyan. Nyan na peue dua-dua teuk nyoe. Idéh meja batèe, idéh meja batèe, idéh meja batèe, idéh meja batèe. Na peue kan? Ayo tahu ke? Meunyo jadi. Gungkui mui pekan. Gunduk noe hana ngon peugena ngon mata jeuet pih hana peue droe. Takot meunan teungoh peuki. Ilôn khawatir kalau protes kebijakan pemerintah, terserahlah. Tanyoe aneuk bawang ku, ada peugah pih hana deungoe. Ya. Sebab singoh peuki di akhirat. Soe bantu droeneuh, soe bantu lôn, soe bantu tanyoe ya. Ndak ada yang bantu kita. Yauma la dhilla illa dhilluh, mandum menyesal bunoe batèe lôn. Singoh mandum menyesal batèe teudong-dong, teudong-dong, lam padang mahsyar nyang gadéh. Meupakoe ata lé Allah Taala. Meunyo istilah awak nyan geucuek. Ho tajak. Nyan watèe nyang ka meutukui mandum. Bos meutaturi talém sidroe deh. Abu Lahab inan, Abu Jahal inan, Ubay bin Khalaf inan, Umayyah bin Khalaf inan, Karun, Haman, Fir'aun, nyang mong-mong jameun inan tu. Ma ureueng kadang teuka trép ka lam padang mahsyar nyan. Uroe tarek seurasa sijeungkai ateueh ulèe, ha? Mata uroe kadar panas. Tika beuligen keu roh ikheun. Nyan keuh Abu Lahab. Dah na patéh haba kah jameun keuh hana geuh. Itu Abu Lahab. Mampu meudaleh keu lôn kah? Hai keubah meudaleh kah? Ka peugah Muhammad na beutôi kah beutôi? Hai ka nyoe ilôn nyoe memang na kupeugah. Mampu ka teulah. Kiban teulah. Hai meunyoe ureueng nyoe bèk ka peugah kah, kiban teulah. Tapi ureueng bèk ka peusalah-salah droe ku. Hai keu Abu Lahab. Nyang kèe-kèe bunoe Abu Lahab kheun bèk na meudaleh keu lôn tu. Ha, ureueng nyoe bèk ka peugah nyoe jih. Ureueng maséng-maséng nyoe, oh, meuseu ka peusalah lôn, lôn teurimong cit. Memang lôn pakat kah ureueng jih kan? Oh, pakat ilanya Muhammad, oh, pakat boikot Muhammad. Ka beutôi. Nyan hana kumeudawa. Tapi keupeue ka tem, berarti ka ngon cit. Keupeue ka patai lôn, na paksa kah? Droe keu beungai. Ma uroe nyoe ka lagèe nyoe keujadian, nyang meutheun-theun yue bèk-bèk teupok. Tengah si cit teubiet-teubiet beungai di kiban beugöt. Ide menyesal ya. Apa ada gunanya? Tidak ada arti. Menyesal itu penyesalan selalu terlambat datang. Tapi menyesalnya di sini mestinya. Inoe tasesali. Sisa sesali sekarang, bukan nanti. Ya, ureueng syik lôn. Nyang keujeuet akan menyesal singoh ureueng teuga hana ibadat pajan, watèe hana lé teuga. Nyan peutamong lam logika. Meunyoe hana beutôi deuk, teuran woe, bèk neupuwoe keudéh. Neuruwah pasal bak jalan, kemah nyan. Akan menyesal aneuk muda, boh até aneuk muda, dua meutuah aneuk-aneuk lôn para pemuda. Pajan menyesal? Meunyoe hana taibadat gata masa muda, dua meutuah, watèe tuha teuh. Menyesal. Oi, peugah lé gob, meunteuk ka tuha singoh ku ibadat beupaih. Eh, paih ka tuha taibadat. Oi, lôn singoh watèe ka ozor singoh. Nyan hana kujak saho lé. Eh, ka ozor kiban jak, jak, jak. Watèe sehat kan mantong gèt dan puas dan ibadat. Allahu Akbar. Memang gak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Puas deh, Pak. Suara teugohlom kaku. Geulinyueng mantong trang nyang tabaca di tadeungoe. Paleng puas deh, di tabaca di tadeungoe keudroe. Meunyoe tanyoe hana tadeungoe lé, ubé raya tameutuan na puas cit hana tadeungoe. Ha? Oleh nanti tarukuk kan. Allahu Akbar. Mangat that. Mau dia kedua. Tengok ka sakét. Allahu Akbar. Nah, puas. Maka ibadat beuteuga watèe sehat, karena watèe sakét pasti kureueng ibadat. Tak mungkinlah ada orang ngomong, "Bapak pulan selama sakit cukup teuga ka ngon ibadat." Kiban cara ibadat teuga watèe sakét? Watèe geurukuk, ka ateueh gob geurukuk. Allahu Akbar. Ateueh gob geurukuk. I gob na pui king-king. Deh. Sami Allah liman hamidah ka ateueh nyoe. Kupiah gob kupo tu. Watèe taduek tahiyat akhé teungku, nyoe kon haba teupeugah keu gura-gura. Neukalon teuh uroe Jumat meuseujid tu. Ureueng ka toe meuseujid, teumasok meuseujid teuh. Duek tahiyat akhé ka meunoe. Meunoe duek tahiyat akhé. Peue watèe meunan dari ibadat? Tinggai lé tasaleuem ipeugah, "Abuwa singoh bèk neujak lé." Bèk kiban bèk kujak lôn seumayang, ka meunyoe bit neujak bèk neuadang neuring lôn. Ilôn meunoe watèe neurukuk langkeh ilôn rukuk. Ya, maka ibadat watèe teuga, watèe sakét, tanyoe ka kureueng ibadat, ka han geutueng lé, beuteulah ka kureueng sempurna. Watèe lowong jak beuet ibu, na majlis taklim meunoe geupeugah lé abi atau lé abati, jak. Man nam padum pat Teungku Yusri, hanjeuet ka na keu ibadat, sena watèe jak aju. Jak aju. Uroe nyoe na watèe. Ujeuen Teungku Yusri. Payong pakai. Hana payong, kok pisang. Engkau mubat pisang dari rumoh. Helm pakai. Na helm saboh ka geumé lé cut bang jak u pasai. Kiban cara. Seng-seng beukah peuruet ulèe. Keupeue lôn peugah nyang keu gura kon, neudeungoe na lôn peugah. Bèk malèe tanyoe di akhirat ngon Allah, nanti geupeudinam keu masa Aceh. Hai. Watèe na panggilan jak beuet ujeuen biôk hana kajak. Kapeugah hana payong. Na teuingat keu watèe kacok bantuan. Pakai jeuet la ujeuen na goe payong. Nyan payong watèe kacok-cok breueh pre nyan ho keumé ka. Jih keudeh masalah bèk na pike hana teuingat geuh. Meunyoe jak cok bantuan dalam ujeuen raya teutap abéh bantuan, hana payong, rok-rok ni miet tulen peuduek. Ha, tantang kon haba gura nyan, tapi neukaji nyang manfaat lah. Mangat teuingat neuh. Bèk alasan-alasan. Geupeugah lé ulama, Kalau kamu tidak mau, maka berbagai alasan pun akan kau ciptakan. Nyan peue tanda, beugaleh Imam Ghazali. Meunyoe han jadeh-jadeh bak buet gét, hana teutarek bak buet gét, tanda ureuëng nyang gohlom geusayang lé Allah. Na'udzubillah min dzalik. Padahai bunoe tujuan teuh Allah, "Wa ridhaka matlubi." Ya Allah, ridha Droen tuntut, ridha gét. Ha? "A'tini mahabbataka," neubi keu lôn ya Allah cinta Droen. Geutanyoe hana tabi cinta, talakée cinta Allah. Ha? Peue lom na ureuëng kheun, peue beuet trok u tuha. Geupike gét na hadis, nanti trok u tuha payah piôh beuet. Nyang na hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Hana hadis laén teuntang tham beuet, hana. Jak aju. Kon keu malém, hana malém, hana wajéb. Keupeue neujak beuet? Peurintah Allah. Han lôn peubuet meunyoe kon peurintah Allah. Lôn jak beuet fungsi jih iéleumé mangat gadôh jahé bak tuboh lôn. Lôn jak meurunoe ubé-bé jeuet supaya ibadat lôn beutôi. Karena nyang peubeutôi nyan ibadat adalah iéleumé. Meuhana iéleumé han beutôi ibadat. Karena iéleumé hana bak lôn, hana inoe rumoh lôn, nyang na bak dayah, maka lôn wajéb lôn jak u dayah. Pakon meunan? Karena wajéb mita iéleumé, hana mita tanyoe lé iéleumé. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Beudôh jak beuet. Ya agam-agam meunan jeuet jubang. Assalamualaikum, syedara meutuah, ya roh 10 tu lé. Ya. Walaupun trok u dayah, trok u balai teungeut. Jeuet apa? Bana beurasa keu kitab tanya cekak. Wah. Ban maghrib tu. Uroe Jumat ikeue mimbar geujeuet tarék groe. Ho geujak nanti malam. Peue geukeumiet geudée gob tiep malam. Singoh meunyeusal watée ka lam tika éh. Peue lom idéh watée ka geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Hana teungku nyang bantu teuh. Beuneuh-beuteh hana nyang bantu. Kubu nyan hana turi soe teuh. Maka 'oh taingat keu nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala nyang teupeugah bunoe mandum, nyan mantong ka malée deungon Allah, gohlom masalah ibadat. Dum tatamong syeuruga. Geubri jaroe, geubri gaki, geubri nyoe, geubri mandum tanggong jaweueb. Nyoe tanggong jaweueb. Ho taba, gaki ho ijak, tanyong. Pajan di akhirat teungoh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hanjeuet tameubalek-balek fakta teungoh di akhirat, enggak bisa bersilat lidah. Kuburan meutuah nyan, nyan teumpat dahsyat. Watée Fatimah Az-Zahra geumé bak liang, bak kubu. Ya. Geugohlom geuseumiyueb. Geupidato lé Abi Dzar. Peue kheun lé Abi Dzar? "Wahai kuburan, tahukah engkau siapa yang kami bawa ke liangmu pada hari ini? Ini adalah putri Rasulullah, kesayangan Rasulullah." Geupeumaklum bak kubu. Geupeuturi, nyoe aneuëk Rasulullah. Seolah-olah geupeugah lé Abi Dzar, nyoe bék barangkaho beuh, aneuëk pangulée alam. Ngon idin Allah kuburan nyan marit. Wahai semua yang hadir pada hari ini, aku ini adalah tempat gelap. Aku ini adalah tempat kalajengking, tempat uleue, ulat, binatang berbisa. Aku tidak mau tahu siapa yang anda bawa ke liangku pada hari ini. Aku akan melayani, akan memuliakan siapa pun yang datang ke liangku, yang membawa amal saleh. Amai. Nyang kubu meutuah. Watée nyang tanyoe tamong lam kubu, tanyoe cit ureuëng-ureuëng nyang maksiet. Watée nyang barô taklik. Kubu pih arat, gelap gulita. Tanyoe tamong taranggong talakée tulông woe u donya. Hana mungken lé, wahé hai adoe, ajai ka sampoe han lé jeuet tagisa, meulainkan taduek teuseupôk-seupôk, taduek tamoe taroe ié mata uroe malam. Hai rakan tanyoe geuazeueb di dalam kubu, hana soe bantu, amalan hana. Uroe ngon malam tanyoe geubalu, hana soe bantu, amalan hana, dana amai. Taba di gampông, nyan kheueh nyang tulông tanyoe syedara dana amai. Taba di gampông, nyan kheueh nyang tulông tanyoe syedara. Uroe malam taduek tamoe tarot ie mata. Hadirin yang berbahagia. Meusti tanyong lé ureueng, jeuet taduek lam kubu, jeuet. Uroe-uroe jeuet geupeuduek lé malaikat. Nyang woe teungku dari jeurat lé talkin, geupeuduek aju. Nyan tanyong lé ureueng keuban taduek, meunoe lagèe peuéh, meunoe tanom rapat-rapat, nyan beda tanyong malu. Nyan peureulèe patéh meunan sinuwoe keudeh, nyoe keunan. Macam jeuet geupeugah lé Allah. Bak keuleumah takalon malaikat geutanyong, na katuri lom. Itam raya takalon. Seureueng, ini adalah maksiatmu. Nyoe keujahatan kah masa lam dunia. Kamu yang paling sombong di dunia. Inilah aku, hasil kerjamu di dunia. Nyoe ureueng syik nyang berbahagia. Hana soe tulông teuh. Di kuburan bèk kalon tanyoe pih kheun lé kuburan. Trép that kupreh kah. Paleng congkak lam donya. Agama ka caci, ka hina, ka gila-gila ajaran Allah. Siapa yang bantu kamu hari ini? Nyang keujeuet beugöt hubungan ngon Allah, mak gèt lé tawö bak Allah. Beugöt hubungan ngon masyarakat, mak gèt hubungan ngon masyarakat, beugöt ngon manusia. Meuseu lakèe meu'ah, beureuk that keu doa bèk na bak gampông tanyoe. Ngon teungku imum, ngon ureueng peurunoe manyèt tanyoe hana gèt. Nyan na can dek meunoe keudroe ureueng kureueng. Alah teungku imum rata gampông meusaboh donya nyoe geuakai. Leubeh-leubeh di Aceh meutuah, hana deundam. Meuninggai ka peurunoe. Ada jeuet kheun nyan. Itu dari jak rumoh kheun. Ha, kheun. Peutanyong ada manyèt. Kalau ureueng hana ureueng tu, nyang kala, kanya gaya lembah. Bèk tak ka guru-guru maté, hana maté, ka maté. Ya, ureueng nyang ka lakèe teumpa leueng, ha. Nyang beudôh, dak meunoe. Hana yum lé teungku meunyo ka jeuet keu manyèt. Peue ureueng deungoe, peue ureueng peugah saban. Hana yum na. Oh, tanyoe kaya that dan sebagainya. Apa hubungannya? Saban jih. Peue na peusok bajèe jai awak lé. Nyan baru teuingat teuh. Hana patéh sigoe hana yum manyèt, meunyo ka jeuet keu manyèt. Soe-soe na meuninggai gampông droe atau gampông lôn barang soe mantong. Sineubungkôh ngon manyèt. Neumé pasai. Neumé pasai neubuka muan. Manyèt, manyèt, manyèt. Soe na peureulèe manyèt, na peureulèe manyèt inan tu. Tuka ngon boh salak, 2 kilo pih jeuet cit. Ngon siôn saka hai tem tuka. Beurangkat sawa lagi. Nyang keujeuet beugöt hubungan mangat ramé ureueng jak batèe ureueng seumayang. Peureulèe ureueng seumayang beuramé, peureulèe. Nyang keujeuet aneuk-aneuk dayah meutuah nyoe. Ijak bak geutanyoe meuninggai, geuakai teuh. Hana payah diundang, jak. Lam gampông beuitem meurunoe seumayang manyèt beuna ileumèe mandum, bakat. Kadang-kadang na gampông jiôh ngon dayah, hana ijak aneuk miet, taundang hai taundang. Hai paleng kureueng teuh taundang teuh mé teungku, neumé aneuk miet sak 50 droe atau dua boh moto neumé, gèt. Mam minyeuk moto nyang peue, peue ie lueng boh. Ha, payah tajok, untuk jok keu aneuk miet lam kawan nyan aneuk miet na, aneuk yatim nunggu nyang ya beuet u dayah. Meujok péng 10 ribèe rupiah sapo. Mam meunyoe ureueng gasien meuninggai, ka hai geupeubuet dah nyan. Iseumayang lé ureueng gampông. Nyang keujeuet ureueng gampông bèk malèe bak seumayang manyèt. Ureueng nyoe taseumayang ateueh gob. Singoh seumayang ateueh geude. Ya, beuna. Beuleu cit ureueng seumayang nunggu. Lam kawan nyan ureueng teurimong, na ureueng nyang teurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi supaya tidak menjadi ironi, sudah tidak menjadi ganjil, nyan manyèt nyang taseumayang nyan watèe masa udép na seumayang. Bèk nyan phôn seumayang. Pat phôn seumayang, ata seumayang gob. Maka Kan dia buat salatlah sebelum anda disalatkan. Bèk aneh. Dan sampai malaikat ngieng rumèh malaikat. Bèk tanyong lé ngon peue lé rumèh that. Ukalon tiga masjid ka teumanyong lé rumèh, rumèh jih teumanyong dah rumèh jih. Ya, bèk sampai lagèe nyan, ha? Makanya nyoe beuteugugah mandum untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, seumayang, jangan lupakan salat. Ya, kemudian hadirin yang berbahagia, 'oh tawoe keudeh, tanyoe dimeudoa lé aneuk, aneuk na bak dayah. Ya, bèk utreuk. Doa aneuk hana hijab. Ilôn jaroe rata watèe limong boh watèe lé seumayang meudoa. Nyoe peue aneuk bak dayah atau kon bak dayah. Supaya meunyoe peureulèe beureukat udép lam donya, siuroe simalam meudoa limong boh watèe keu ureueng chik lé seumayang. Lagèe nyan seumayang, lagèe nyan meuna doa. Hana hék teungku meudoa nyan, dah hana malém that jih. Bèk neupreh malém neumeudoa, kadang hana malém-malém ka keutan doa meusikrek, pane nyoe meunan. Bak ureueng malém tameurunoe. Nyang penting jih meudoa nyan supaya tertib doa, mangat insya Allah geukabulkan. Tanyoe mulai tapeujeuôh lé droe teuh daripada barang-barang atau makanan yang haram. Makanan haram bèk lé, péng judi dan sebagainya. Bèk adoe meutuah lôn peuingat sigoe teuk supaya seulamat geutanyoe mandum ka. Lé watèe tameudoa jih pane na kon pujoe lé penting. Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. Anjir teuh lanjut nyan. Ka alhamdulillah ka jeuet. Ka jeuet nyan. Alhamdulillah pujoe. Bermula segala pujoe muwoe keu Allah. Pujoe Allah keu Allah, pujoe hamba keu Allah, pujoe manusia keu manusia, mandum keudeh keu Allah Taala. Sabab manusia enggak berhak dipuji. Ka. Meuseulaweuet keu Nabi, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Ha, meudoa. Ha, tinggai lok baju. Ya Allah. Nabi Allah beuna rezeki kali nyoe. Nyoe meunyoe bijéh padé, bijéh lemesa lôn boh, ya Allah. Mai peugah lawak nyoe le hase. Nabi neupeunyata bagi lôn, ya Allah. Jeuet dang meunan-meunan jeuet cit doa, tapi bèk deungon igoe. Ha, sidroe tu meunan. Ha? Ya Allah, meunyoe na rezeki kali nyoe, nyoe lôn bloe bajèe sipasang 3 treun keu aneuk yatim nyang jak beuet bak binéh dayah lôn. Kabulkan doa, memang jadi putrok janji. Ha, jeuet meusaja. Enteuk neutôp enteuk lagèe asai lom nyoe. Ha, meunan dan tôp lom ngon seulaweuet keupada Nabi. Kasih. Hana jeuet di basa Arab, pane jeuet teumé tanyoe keu ureueng Arab, nanti abeuet pitan. Ya, meunan. Ha? Jeuet. Bèk kira han jeuet. Mak meunyoe aneuk saleh, langsong trok tu. Langsong trok. Nyang keujeuet peunteng that aneuk meutuah, beuna ileumèe. Mangat itu'oh meudoa. Meunyoe na aneuk yatim lam gampông, hai jak beuet. Lam gampông na aneuk yatim, hai jak beuet. Pakon hai jak beuet, hai jak beuet karena hana beulanja meudoa. Ha? Nyan kiban cara keubijakan ureueng gampông nyang na péng aneuk manyak nyang beuet jak beuet ban cara karena yah italé. Karena ureueng chik jih ureueng nyoe geutanyoe nyoe. Nyoe ureueng chik jih. Mak jih adalah ibu-ibu nyang na dalam gampông nyang keu nyan mak jih. Meunyoe nyan aneuk nyan, aneuk piatu. Dan neubi keu lôn. Aneuk yatim meunyoe na nyang agam dua droe, neubi keu lôn. Lôn puwoe dayah lôn. Lôn bi bu lagèe pajoh lé aneuk lôn. Lôn bloe bajèe lagèe lôn bloe keu aneuk lôn. Sayang aneuk meutuah nyan. Dan lôn peubuet ubé jeuet lôn. Tapeusikula supaya mangat carông donya dan akhirat. Hana geutham jak sikula lam donya. Jak sikula paleng kureueng bèk peungeut lé gob. Jak beuet bèk roh tapeungeut gob ka jeuet. Nyang malém mandum, nyang mungken meusoe gampông malém, meusoe beuet lom mandum malém mandum. Cara beurah peue dai beuet, malam peue beuet roh malém. Nyang hana soe beuet lé. Ya, jadi malém hana wajéb, tapi beuet wajéb. Ya, meunyoe na aneuk yatim meutuah sinoe, kadang bah geuyak u Sigli lé dong, dari Sigli geuyak keunoe. Mé bak lôn dua droe. Meulhèe droe meunyoe na jeuet, jeuet cit. Neumé aju keudeh, tapi beuet na agam. Karena lôn hana lôn teurimong aneuk inong nyang mondok. Nyang jak beuet na aneuk inong woe, uroe woe, malam woe. Hai lôn jaga karena gohlom layak teumpat, lôn peugah aju. Nah, pih meunyoe na agam mé. Nah, akan lôn gaséh, lôn sayang, sebagaimana geupeurintah lé Allah dan Nabi, ubé-bé. Ha, ubé-bé nyang bahasa geutanyoe Aceh, bèk meundahului sabab han jeuet teukeubô. Ka? Droeneuh nyoe nyang ka santunia yatim bunoe. Ha. Meunan si uroe laén lôn yakin kon bunoe mantong. Na uroe laén, na uroe meumeugang. Aneuk droe pajoh sie, jih si meutuwah nyan bi pajoh sie. Kiban teungoh lam syeuruga, Nabi peugah keu lôn, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang peuduli keu aneuk yatim, nyoe lagèe aneuk jaroe nyoe teungoh lam syeuruga. Seumoga mandum ureueng gampông lam Pisang Tunong dan meunan cit lam Pisang Dayah atau di mana saja umat Islam nyang peuduli keu aneuk yatim beujeuet asoe syeuruga dan beutamah rezeki lé Allah, baik di dunia dan nanggroe akhirat. Terakhir, sebagai penutup dakwah, hadirin berbahagia, lôn keuneuk sampaikan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang geuutus lé Allah dalam dunia nyoe adalah ureueng nyang geubri wewenang lé Allah Taala untuk membagi-bagi syafaat singoh kepada umat. Tameudoa beurôh geutanyoe teurimong bantuan dari Nabi. Syafaat nyan arti bantuan. Sabab na singoh ureueng nyang hana geuturi lé Nabi. Sebagaimana jih hana ituri Nabi masa lam donya, hana ituri syariat Nabi, hana ipeuudép sunnah Nabi. Sibarangkasoe item peuudép sunnah lôn, nyan lam syeuruga meusapat ngon lôn. "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Soe nyang peuudép sunnah lôn, berarti jih dicintai lôn. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang galak keu lôn, nyang cinta keu lôn, maka beuseureuta lôn singoh dalam syeuruga. Hadirin berbahagia, singoh ureueng geubri syafaat lé Nabi, na nyang geuduek Nabi bak mizan. Geubantu bak mizan. Na nyang geubantu bak sirat. Bahkan na ureueng singoh nyang geubri wewenang lé Allah kepada Nabi Muhammad, geupeuteubiet umat Nabi nyang ka lam nuraka. Man nabi-nabi nyang laén tidak ada wewenang. Karena masa lam donya nabi-nabi laén dum ka geupakèk doa, geumeulakèe nyoe, geumeulakèe jih. Nabi Ibrahim, hadirin berbahagia, han geujeuet meurumpok ngon Allah. Nabi Adam han geujeuet meurumpok ngon Allah. Nabi Musa han geujeuet meurumpok ngon Allah. Ubena nabi han geujeuet meurumpok Allah, hanya Nabi Muhammad. Geumeulakèe lé Nabi bak Allah Subhanahu Wa Taala, dan Nabi singoh geubantu, "Ya Allah, nyan umat lôn," jeuet geubantu. Ya, meunan. Nyang meunan hadirin berbahagia, nyang keulebihan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, teumasok geuduek deungon watèe umatnya berjalan di sirat. Babah Nabi peukheun, "Neupeuseulamat ya Allah, neupeuseulamat ya Allah, neupeuseulamat ya Allah." Maka Nabi meutuwah nyoe kon hanya panglima anbiya dalam dunia, juga menjadi juru bicara para anbiya singoh di akhirat. Dan geupeugah lé Nabi, "Lôn pangulèe aneuk Adam, ana sayyidu waladi Adam." Ya, ya. "Wa khatibahum," dan lôn juru bicara daripada para anbiya Allah. Laén hana soe marit nyang teujeuet, hana wewenang nyoe. "Wala fakhra." Namun demikian saya tidak sombong. Nabi geutanyoe kon lah tipe ureueng nyang sombong. Nabi geutanyoe adalah sangat tawadhu, rendah diri, pemaaf, sangat sayang kepada keluarga, kepada sahabat, bahkan kepada umatnya. Karena itu, banyak orang kasih sayang kepada Nabi. Karena sayang, kasih sayang, pasti balah lé Allah kasih sayang. "Man la yarham, la yurham." Ureueng nyang hana kasih sayang, han meurumpok kasih sayang. Demikian, mudah-mudahan na manfaat. Sebenarnya, meunyoe keuneuk peugah nanggroe cit panyang that-that, dan hanjeuet panyang that-that, ada paneuk that-that cit, nyang penting beuna faedah. Gerak jaroe tapeugah haba, ngon laén cara tapeugah haba bak Allah, dan lakèe bak Allah lewat doa, semoga peue nyang talakèe beugeubri Allah malam nyoe. Lheueh jaroe neukheun amin.